פיין. So, אונז האלט מיר דא, מ'האט נעכטן אנגעהויבן די שווערע ענין פון די די עגל, און כ'האף אז ס'וועט מ'וועט קענען מאכן מער sense דערפון as we go, און א חבר מיינער האט מיך מעורר געווען א ריכטיגע נקודה, אז ס'איז נישט אז די centrality פון די פרשת העגל איז צו פארשטיין די קאנצעפט פון סליחה, די גאנצע ענין פון סליחה, נישט נאר מען ליינט עס אויף א תענית סיבה, די מושג פון סליחה, די ענין אז די סלחתי כדבריך, אפילו ס'שטייט נישט דא אבער ס'האט זייער זייער שטארקע שייכות, מ'וועט זען אם ירצה השם eventually ווען מ'קומט אן, אבער די גאנצע ענין פון סליחות, סליחות, וואס מיינט סליחות ווען מ'זאגט סליחות ביים דאווענען? סליחות מיינט זאגן די י"ג מידות הרחמים, דאס מיינט סליחות. סליחות מיינט מ'זאגט פיוטים, און ארום די פיוטים זאגט מען די י"ג מידות הרחמים. גאנץ יום כיפור וואס איז א יום סליחה, די גאנצע יום כיפור איז בעצם געבויט ארום די י"ג מידות הרחמים. די פאקט אז מ'זאגט נישט י"ג מידות הרחמים ביי שחרית מנחה דאס איז א scandal. בעצם די עיקר ענין פון יום כיפור איז צו זאגן י"ג מידות הרחמים ביי אלע תפילות, און אזוי האט מען געזאגט אין אשכנז, און אין ספרד, און אין אלע כל קהילות ישראל ביז פוילן אפאר הונדערט יאר צוריק, אבער בעצם ס'איז מען וואלט געדארפט, שלום איז נישט דא, ווען ער איז דא וואלט ער אונז געקענט דאס, אבער יעצט האב איך אים גע mute, על כל פנים איז איז די ענין איז וועגן דעם די גאנצע סליחה, נישט נאר, מ'דארף פארשטיין וואס איז דאס, מ'זאגט סליחות און ס'איז א button און און finished, נעכטן האב איך געזינדיגט, היינט זאג איך סליחות און יעצט איז אלעס געשען, so פאר דעם דארף מען בעצם, די גמרא זאגט אויף די גאנצע פרשה, ווייל אונז לערנען מיר יעצט די פרשת העגל, און מ'האט נעכטן אנגעהויבן אז ס'איז דא זאכן וואס זעמיר נישט די גרעסטע מבינים, right? עבירות פון די דור דעה, וואסערע וואסערע מחותן זעמיר אונז מיט זיי? די אמת איז די גמרא זאגט אז לא היו ישראל ראויין לאותו מעשה, אלא להורות תשובה לרבים. וואס מיינט דאס? וואס מיינט דאס? מיינט אז זיי האבן געזינדיגט אונז צו טון א טובה? ניין. אינו אומר לחטא בשביל שיזכה חברו. נישט דא אזא זאך. נישט פשט אז ער גייט זינדיגן. די אייבערשטער מאכט אים זינדיגן, די אייבערשטער מאכט קיינעם נישט זינדיגן. און ער גייט נישט זינדיגן מיך צו טון א טובה. ס'ארבעט נישט אזוי. נאר וואס יא? נאר נאר די ווארט איז אז אויב ס'איז דא עפעס וואס איז געשען, פיין זיי האבן געזינדיגט, פארוואס דארף עס שטיין אין א חומש? פארוואס דארפן אונז אלע וויסן וועגן דעם? איז די סיבה פארוואס ס'שטייט די מעשה, לא היו ראויים לאותו מעשה, פארוואס שטייט די מעשה אין די תורה אז יעדער איינער זאל קענען די מעשה, להורות תשובה לרבים, פארקערט אז אם חטאו, א ציבור האט חוטא געווען, זאגט מען זיי, האסט געדינט עבודה זרה, אזוי ווי אונז האבן נעכטן געזען, לצחק, איז דא משמעות אזוי ווי חזל אזוי ווי רשי ברענגט שוין גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה, איז אויב א ציבור איז נכשל ממש אין די ערגסטע עבירות זאלן זיי וויסן, okay ס'איז געווען א מעשה עגל, און הא גופא, ס'איז געווען א מצב ווי כלל ישראל בעצם איז צוגעקומען צו א פלאץ ווי מצד מידת הדין איז ואכלם, יא ווי מידת הדין זאגט אז עם קשי עורף וראיתי עם עם קשי עורף, zero hope, און און ווען ווען כלל ישראל קומט צו צו אזא מצב איז אייביג דארט דא די ענין פון משה רבינו וואס רעדט צו די אייבערשטער און present די אנדערע זייט און משה רבינו slowly ברענגט צו א מצב ביז מ'קומט ארויס ווי מ'וועט ארויסקומען אם ירצה השם, און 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 מ'וועט זען ווי משה רבינו נעמט עס. אבער דאס איז די די point פון, די point איז צו פארשטיין אז אז אפילו אונז אונז אין אונזער situations, אונז אלס א יחיד און אלס א ציבור, מיט ווערט נכשל אין אסאך מאל שווערע זאכן, זאל מען וויסן אז יא, ס'איז דא א מידת הדין, איז דא געוויסע זאכן וואס, by the way, ס'וועט נישט העלפן משה רבינו, איז דא געוויסע זאכן וואס גייען אייביג זיין א פלאץ, און דאס וועט מען זען א חלק דערפון היינט, אבער ס'איז דא א מושג פון סליחה, מחילה, כפרה, דאס אלעס זענען וויכטיגע ענינים. To pick up where we left off איז, לאמיר פשוט צוריק גיין צו וואס מיר האבן נעכטן געזען. נעכטן האבן מיר געזען משה רבינו אין הימל. ויתן אל משה ככלותו לדבר, די אייבערשטער האט אים געגעבן די לוחות, און אז די אייבערשטער געבט משה די לוחות, ס'איז ממש כאילו מ'האט אלעס געענדיגט, און אז די אייבערשטער געבט משה די לוחות, איז כלל ישראל נכשל אין די עגל. יעצט, ס'איז וואס מ'האט געזען, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט אויב מ'דארף מאכן א recap, אבער אין א second אז די אייבערשטער האט זיך disassociated מיט כלל ישראל, און די אייבערשטער האט געזאגט ואכלם, און משה רבינו האט, that's it וואס משה רבינו האט דא זיך באפארעט מיט, און אין מדרש שטייט אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו לך רד, נו פארוואס איז משה רבינו נישט אראפגעגאנגען? פארוואס פארוואס האט משה רבינו געזאגט פארוואס איז משה רבינו נישט אראפגעגאנגען? די אייבערשטער זאגט אים לך רד. ניין נישט דא קיין נישט דא אזאך. איך וועל דיר זאגן. נאכאמאל, פארוואס משה רבינו האט געדארפט זיין דארט 40, נישט 39, נישט 41? ווען איך ווייס ווען וואס ער האט דארט געטון, קען איך דיר זאגן. איך האב נישט קיין בלאסן מושג וואס ער האט דארט געטון, און איך ווייס נישט פארוואס ער נעמט, איך ווייס גארנישט. פשט אזוי, משה רבינו דארט זיצט נישט מיט די פיס ארויף, right? וואס? ווי לאנג האט דארט געדארפט זיין? 40 טעג. איך ווייס נישט כלל ישראל ווייסט דאס. איך ווייס נישט, קען זיין יא, קען זיין נישט. At a certain point it felt too long. By the way, איין מינוט, סתם יעצט געטראכט. ווער זאגט אז די פלאן איז געווען ער זאל דארט זיין 40 טעג? אפשר איז ער נאר אראפגעגאנגען ווייל כלל ישראל האט געטון די עגל. אונז ווייסט מען נישט וואס וואלט ווען געשען. אה, די אמת איז עס איז נישט אמת, ווייל שטייט ויתן משה ככלותו. שוין געווען א מצב פון ככלותו. so ניין. און די פאלק זעט כי בושש מיינט אז זיי expect ן עפעס. Right. יא, פיין. So לכאורה די עולם האט געוויסט, אזוי ווי רשי זאגט, אז זיי האבן expected משה, און ער איז נישט אנגעקומען מיט די צייט וואס זיי האבן געמיינט, און ווי רשי זאגט איז געווען א שאלה און מען האט געדארפט אדער די זעקס שעה, זיי האבן אנגעהויבן ציילן די wrong טאג, whatever it was, און און פיין. ווי האלט מען דא? אה, ויתן משה ככלותו. כ'האב אנגעהויבן זאגן א מדרש, איך דענק נישט וועלכע מדרש. כ'האב אנגעהויבן זאגן א מדרש, איך דענק נישט. Anyway, איז ויתן משה ככלותו, האבן מיר געזען נעכטן אז משה רבינו האלט די לוחות. יא, משה רבינו, פיין. לאמיר אנהייבן, אונז האלט מיר דא, פסוק ט ו. So, אה, איך האב, איך ווייס איך האב אנגעהויבן זאגן. אז די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו לך רד, איז ער זאגט לך רד, איז וואס גייט ער נישט אראפ? וואס ויחל משה, לך רד? און איך מיין אז ס'געבט אונז א window און צו בכלל וויאזוי משה רבינו ארבעט דא די גאנצע צייט. משה רבינו איז מורא'דיג methodical, מ'וועט זען יעדע זאך וואס משה רבינו טוט האט א perfect סדר, עס איז מורא'דיג וויכטיג, ווייל משה רבינו האט אזוי, די מדרש זאגט אז משה רבינו האט געזאגט ווען איך גיי יעצט אראפ אין הימל איז מען זייער נישט happy מיט כלל ישראל, איך קען נישט, דאס קען איך נישט לאזן, so ער טוט damage control, די ערשטע זאך damage control איז כליה זאל נישט זיין, דו ווילסט זיין ברוגז זיי ברוגז חרון אף no problem וואס דו ווילסט, אבער אכלם, אכלם דארף מען אוועק נעמען, ווייל אויב די מצב איז ואכלם, און דאס איז די situation ווען איך גיי אראפ איך קען נישט איבערלאזן בית דין של מעלה אין די position פון אכלם. און וועגן דעם משה רבינו זאגט okay, פאר איך גיי, לאמיך care נעמען פון דעם, וואס וועט זיין, און by the way זייער important משים לב צו זיין, משה רבינו האט נישט גערעדט קיין ווארט אז די אייבערשטער זאל פארגעבן כלל ישראל, און by the way, ער האט נישט קיין רעכט, משה רבינו רעדנדיג כלל ישראל דינט נאך די עגל, so so משה רבינו האט נישט קיין רעכט צו בעטן די אייבערשטער זאל מוחל זיין כלל ישראל, ווייל זיי האלטן נאך אינמיטן טון וואס זיי טוען, so מחילה סליחה כפרה קומט נישט אריין, מבטל זיין whatever עונשים קומט זיי קומט נישט אריין, וואס קומט יעצט אריין איז איין זאך, כליה נישט, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו, דאס נישט, איך האב דאס מסדר געווען, יעצט קען איך ארויסגיין. Beautiful. ויפן, האט ער זיך צוריק געקערט, אוועק געקערט. וירד משה מן ההר. שני לוחות בידו. משה רבינו קומט אראפ פון די בארג מיט די לוחות, און די אמת איז מען דארף פרעגן א שאלה דא. וואס איז זיין פלאן? וואס ווילסטו? אה, אזוי. פשט אזוי. איך וויל זאגן עפעס א משהו, איך ווייס נישט צו ס'איז radical, אבער פשט אזוי. משה רבינו קומט אראפ מיט די לוחות. קודם כל, אידן ווערן אין שאק, ווייל זיי זענען זיכער טויט. לאמיר, איך רעד פון די פערספעקטיוו פון משה. איך קען נישט די אידנ'ס פערספעקטיוו ווייל ס'שטייט נישט דא. איך קען נאר משה רבינו'ס פערספעקטיוו. משה רבינו'ס פערספעקטיוו איז, ער קומט אראפ און ער ווייסט פונקטליך וואס איז געשען. די אייבערשטער האט אים געגעבן אלע necessary information, so פארוואס ברענגט ממה נפשך? אויב, spoiler, ער גייט אוועקווארפן די לוחות, איז פארוואס ווארפסטו נישט די לוחות אוועק די לוחות אין די first place? פארוואס ברענגסטו עס בכלל אראפ? לאז עס אויבן, ס'איז safe דארט, לאז עס אויבן. פארוואס דארפסטו אראפברענגען? משה רבינו ברענגט אראפ די לוחות און ער צוברעכט עס. ווען ער ווייסט נישט וואס איז געשען איז איין זאך, דו ווייסט דאך וואס איז געשען. So דו זאגסט אז משה רבינו האט אראפגעברענגט די לוחות כדי עס צו צוברעכן. ס'איז זייער א שארפע זאך וואס דו זאגסט. דו דארפסט פארשטיין וואס דאס מיינט. לאמיר מינוט פארשטיין וואס די לוחות איז. דו ווייסט וואס? וואס דארף איך רעדן? לאז די תורה רעדן. וואס זענען די לוחות? דאס די תורה וויל זאלסט פארשטיין. זאגט די תורה אזוי, לוחות כתובים משני עבריהם, ס'איז געשריבן פון ביידע זייטן, מזה ומזה הם כתובים. וואס מיינט דאס מזה ומזה הם כתובים, משני עבריהם? So, ס'דא אסאך מפרשים וואס ווילן זאגן, על פי פשט, אז די לוחות זענען געווען געשריבן אויף ביידע זייטן. ס'איז געווען געשריבן די זעלבע זאך אויף די זייט און אויף די זייט. ניין. ניין. Through and through וואלט עס געשטאנען backwards. ניין. So ס'שטייט דא אזוי און דא אזוי. יעצט, וואס דו זאגסט, שטייט אין חזל, שטייט אין גמרא, אז ס'איז געווען through and through, און נישט נאר דעם, נאך א נס, אז מזה ומזה הם כתובים, אז מ'האט עס געקענט ליינען פון ביידע זייטן. וואס פארשטייט זיך איז א נס וואס מ'קען אפילו נישט פארשטיין, right? If it's through and through דארף עס זיין backwards אויף די אנדערע זייט. אבער again, מ'רעדט נישט דא פון קיין, מ'רעדט פון לוחות וואס די material פון די לוחות, וואס איז דאס? ווייל לוחות מעשה אלהים איינמאל. ומכתב, מכתב אלהים חרות על הלוחות. ס'איז דא א מכתב אלהים חרות על הלוחות. דאס איז נישט קיין שטיין, דאס איז לוחות tablets זענען געמאכט פון divine material. so איך האב נישט קיין אהנונג וואס דאס איז געמאכט. so ס'איז, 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 ס'איז געטליכע לוחות, א שטיק געטליכקייט. וואס וויל מען דא מסביר זיין? איך וויל דיך מסביר זיין אז די לוחות איז נישט פשוט. די לוחות, again, שטעל דיך פאר משה רבינו קומט צו צו די עגל און האלט א ספר תורה. ער נעמט די ספר תורה און ער ווארפט עס אריין אין פייער. וואלסט פארשטאנען אז משה רבינו האט פארברענט א ספר תורה? יא, ס'איז נישט, ס'איז נישט עולה על הדעת אז משה רבינו זאל פארברענען א ספר תורה, right? יעצט, דאס איז נישט קיין ספר תורה, דאס איז ספר תורה וואס די אייבערשטער האט געשריבן. אויף פארמעט וואס די אייבערשטער האט מעבד געווען. so, פאר מען רעדט פון צוברעכן די לוחות פאר דראמא, מען דארף דא פארשטיין אז דאס איז, דאס איז, דאס איז, דאס איז די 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 connection, דאס איז די עדות, אויף דעם גייט מען בויען א ארון מיט א אוהל מועד, מיט א גאנצע משכן, דאס איז וואס די גאנצע relationship פון די אייבערשטער און כלל ישראל איז אין די לוחות, און משה רבינו נעמט דאס און וואס basically ער טוט איז, okay, דעמאלטס זענען מיר נאכנישט געזען וואס ער גייט טון מיט דעם, אבער ערשט דארף מען פארשטיין אז פאר מען רעדט וועגן צוברעכן די לוחות, צוברעכן די לוחות איז נישט קיין joke, מען רעדט פון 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 צוברעכן די relationship, ס'איז ס'איז נישט דא נאך נישט דא נאך אזא הייליגע object, נישט דא נאך, ס'איז physical לכאורה ווייל ס'איז תופס מקום, ס'איז נישט דא נאך אזא הייליגע physical object אין די גאנצע וועלט ווי די לוחות. און משה רבינו נעמט יענץ און okay איך ווייס נאך נישט וואס ער טוט, אבער so לאמיר פארשטיין אז משה רבינו קומט אראפ פארוואס ברענגט ער עס אראפ? so לאמיר זען ווען מען גייט עס צוברעכן און מען deal ן מיט דעם דארט. אה, so דו ווילסט זאגן אז נישט, so וואס האט געטוישט זיין mind? ער האט באקומען information וואס ער האט נישט געהאט? די אייבערשטער האט אים געזאגט. אה, so איך גיי deal ן מיט דעם. איך גיי deal ן מיט דעם. so משה, so משה איז מעלה אזא הצעה. משה זאגט אז משה רבינו האט קיינמאל נישט געוואלט צוברעכן די לוחות. ס'איז נישט געווען intentional. איך גיי deal ן מיט דעם באלד. okay, לאמיר גיין. פיין, איז גיימיר צוריק צו די scene. די scene איז אז משה רבינו קומט אראפ און ער האלט די לוחות. ער האלט די לוחות, פארוואס שטייסטו? okay, זעץ דיך אוועק. ער האלט די לוחות און ער קומט אראפ די בארג, און די לוחות איז מזה ומזה הם כתובים. וואס איז די משמעות דערפון אז ס'איז מזה ומזה הם כתובים? בין כך ובין כך זאל די טייטש זיין, יא, אז ס'איז געשריבן פון ביידע זייטן. וואס איז די משמעות אז מ'קען עס ליינען פון ביידע זייטן? לכאורה אז ס'איז א contract פון צוויי parties, יא? יא, ס'איז בעצם, מ'קען עס ליינען פון ביידע זייטן, ווייל איין זייט איז פאר כלל ישראל און די אנדערע זייט איז פאר די אייבערשטער. so ס'איז א ברית. יא, דאס איז א לוחות העדות, ס'איז א לוחות הברית. דאס bind די אייבערשטער מיט כלל ישראל, וועגן דעם איז מזה ומזה הם כתובים. איין זייט represent, לאמיר זאגן כלל ישראל, און די אנדערע זייט represent די אייבערשטער. מען מאכט א any contract האט צוויי צוויי copies, איינס פאר יעדע party. פיין. ומכתב מכתב אלהים הוא חרות על הלוחות. ס'איז א געטליכע לוחות, ס'איז א געטליכע כתב. וואס דאס מיינט איז בעצם אז די אייבערשטער האט א relationship מיט כלל ישראל און ער האט זיי געשיקט א לוחות פון אים, יא פון די חתן צאלט פאר די פאר די כתובה, right? די חתן איז דער וואס שרייבט די כתובה, איז די אייבערשטער האט האט באשטעלט די כתובה, ער האט געקויפט די paper, so וועגן דעם איז עס געטליכע paper, געטליכע כתב, און יא. יעצט אונז אלע זעמיר familiar פון די מדרשים, אל תקרא חרות אלא חירות, חירות ממלאך המוות, חירות מן היסורים, חירות מן הגליות, אלע זאכן וואס שטייט אין מדרש אויף די חרות על הלוחות. אז אין די לוחות איז נישט דא נישט געווען קיין שכחת התורה איז גארנישט געווען. יעצט מען דארף פארשטיין אז דאס איז עומק עומק הפשט, ווייל ס'איז דא א human part פון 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 תורה. די human element אין תורה איז ווייל ס'איז דא, יא, meaning איך איך ווען מ'לערנט תורה פון א human perspective איז דארט דא צער און יסורים און שכחה און כל מיני זאכן. אין די לוחות ראשונות איז איז ס'איז מכתב אלקים, ס'איז מעשה אלקים, ס'איז געטליך, נישטא קיין נישטא קיין human input, די גאנצע זאך איז א שטיק געטליכקייט, נישטא קיין שום חלק, נישטא קיין שום human input, און דאס represent א relationship וואס איז ריין און הייליג און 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 completely divine, נישטא קיין שום מקום פאר any humanity אין די לוחות. און בעצם, ס'איז זייער פאסיג. פאר כלל ישראל וואס איז נישט חוטא. right? חירות מלאך המוות וואלט געווען beautiful. כלל ישראל וואס איז beautiful און pure און שיין און הייליג, און אזא contract וואלט געווען ממש absolutely געוואלדיג. Anyway, לאמיר, לאמיר צו, איך בין פארקראכן. איז לאמיר צוריק גיין. איז, וואס זאגסטו? וואס שטייט אין די לוחות זענען שוין דארט געשמועסט? איז געווען שוין תרומה תצווה. So וואס שטייט אין די לוחות? אונז גיימיר נישט אויסגעווינען דאס ביז פרשת עקב. פרשת עקב גייט שטיין אז ס'שטייט אויף דעם די עשרת הדיברות. דא גייט אויך שטיין אבער מ'גייט פארפלאנטענען so לאמיר לאמיר גיין לאמיר בלייבן מיט דאס. ויפן וירד משה מן ההר שני לוחות העדות בידו. לוחות כתובים משני עבריהם מזה ומזה הם כתובים. והלוחות מעשה אלהים המה. אז וואס? באצבע אלקים, okay beautiful. מכתב מכתב אלקים, הוא חרות על הלוחות. וועם טרעפט אן משה רבינו דארט? וואס ווארט אים אפ? So מיש צוריק סוף פרשת משפטים. שטייט אין סוף פרשת משפטים אזוי, ויאמר ה' אל משה, עלה אלי ההרה, והיה שם ואתנה לך את לוחות האבן התורה והמצוות אשר כתבתי להורותם. ויקם משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל ההר אליהם. ולזקנים אמר, שבו לנו בזה עד אשר נשוב אליכם, והנה אהרן וכי עמכם ביבעל דברים בירושלים, אויב ווען קומט א פראבלעם זאל מען גיין צו אהרן, by the way יעצט פארשטייסטו פארוואס ווען זיי האבן געוואלט מאכן א עגל זענען זיי געגאנגען צו אהרן, ווער האט זיי געשיקט צו אהרן? משה רבינו. איז פיין. ויעל משה און שוין. און מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל, ויבא משה בתוך הענן ויעל ההר, ארבעים יום וארבעים לילה. און ווער איז מיטגעגאנגען מיט אים? יהושע משרתו. פיין. איז יהושע משרתו ווארט אים דארט, ווארט פאר משה רבינו אויפן בארג. און דא, פיין, איז דא די ערשטע מענטש וואס משה רבינו טרעפט, וואס דאס איז גלייך נאך ער איז ארויסגעקומען פון די ענן און פון די אש, whatever משה רבינו איז ארויסגעקומען פון, איז געווען יהושע. דאס איז קיינעם, יעדער איינער איז אונטן. יהושע איז די איינציגסטע וואס איז אויבן. פערציג טעג זיצט ער דארט? יא. פארוואס אויך נישט געגעסן? וואס? האט אויך נישט געגעסן. קען זיין. כ'ווייס נישט. אדער קען זיין ער האט געברענגט עסן. Again, ער איז נישט געווען דארט ווי משה איז געווען. So קען זיין ער האט געהאט עסן, ער האט געהאט די מן. קען זיין. יא. So, וישמע יהושע את קול העם ברעה. So זיי זענען ווייט אוועק. יא, ווייל זיי זענען נאך אויף די בארג, זיי דארפן אראפקומען all the way. און דאס איז at the foot פון די בארג. יא, so זיי, זיי קומען נאך אראפ, so זיי זענען, זיי האבן א distance. יהושע, יעצט לאמיר ליינען די פסוקים. א beautiful dialogue. Again, די גאנצע ענין, אונז האבן גענעימט די series, אם ירצה השם ס'זאל זיין א series, און די אייבערשטער איז דאס, יא, דאס איז, יעצט פארשטייסטו וואס איך מיין ווען איך בעט דיך מיך צו העלפן מיט א נאמען. Anyway, divine dialogue. ווייל די גאנצע פרשה איז פול מיט dialogue, dialogue פון די אייבערשטער, פון די אייבערשטער צו צו משה, צו צו אהרן, צו יהושע, צו צו, עס איז אלעס dialogue, עס איז conversations. Anyway, so דא הערט דער dialogue, הער א שמועס, וישמע יהושע את קול העם ברעה, יהושע הערט די קול ברעה, רעה איז תרועה, זיי מאכן noise, ער הערט noise. ויאמר אל משה קול מלחמה במחנה, ס'דא מלחמות, צרות ווי א בארג, יעצט עס נישט געהערט ביז יעצט לכאורה, קען זיין יא, נאר ביז יעצט נישט געהאט קיין opportunity, און נישט געהאט קיין צד אין די וועלט אפצולאזן משה רבינו דארט, so יהושע משרתו גייט נישט קיין ערגעץ, so I don't know, קען זיין עס נישט געהערט ביז יעצט, און קען זיין, און קען זיין ער האט יא געהערט, נאר יעצט האט ער עס פאר וועם צו זאגן. איז משה רבינו קומט זאגט ער אים קול מלחמה במחנה ס'איז צרות. ויאמר, אין קול ענות גבורה, ס'איז נישט קיין קול פון א sound פון מענטשן וואס cheer ן פון גבורה, אין קול ענות חלושה איז נישט קיין sound פון מענטשן וואס פארלירן, קול ענות אנכי שומע. דאס זאגט משה. ס'שטייט נישט ווער דער צווייטער ויאמר איז. So ווער איז ווער איז דער ויאמר? So די אמת איז, כ'מיין די פשטות איז משה. אבער לאמיך א מינוט זאגן אז ס'מיינט יהושע, ווייל אזוי זאגט רבי סעדיה גאון, און ס'איז א אנדערע מין imagery, אבער so מ'דארף דא זיך א מינוט אפשטעלן אין די conversation. ויאמר יהושע קול מלחמה במחנה. זאגט משה רבינו ניין. אדער משה אדער יהושע, נישט קיין נפקא מינה. נישט קול ענות גבורה נישט קיין קול ענות אנכי שומע. ווער דארף די conversation? יא, פארוואס איז דאס necessary? פארוואס איז דאס וויכטיג? וואס דינט עס? ווי אזוי איז עס מקדם די מעשה? So, איך מיין אז ס'דא אפאר חשוב'ע נקודות וואס קומען ארויס פון די conversation. די וויכטיגסטע, again, אזוי מיין איך, איז האט נישט קיין שייכות מיט די פרשה. די וויכטיגסטע איז דיך צו זאגן אז יהושע איז נישט געווען ביי די עגל. און האט נישט געהאט קיין חלק אין דעם, און ער האט נישט געוואוסט דערפון אפילו. פארקערט, די פסוק וויל דיך דא present ן יהושע, ווייל ס'איז זייער וויכטיג, ווייל איין טאג גייט יהושע איבערנעמען כלל ישראל און קיינער גייט, כ'ווייס נישט צו די עולם גייט וויסן פארוואס. איינע פון די זאכן אויף יהושע'ס resume, חוץ פון דעם אז ווען ס'איז געווען די צוויי גרעסטע חטאים וואס כלל ישראל האבן געהאט אין די מדבר, וואס דאס איז געווען די עגל און די מרגלים, האט ער נישט גענומען קיין חלק. און אין די עגל איז נישט פשט ער איז דארט געווען און ער האט נישט גענומען קיין חלק וואס דאס זענען אסאך אידן געווען און יעדער איינער איז guilty ווייל יעדער איינער איז דארט געווען, די איינציגסטע צוויי מענטשן וואס זענען completely innocent אין די עגל איז משה רבינו און יהושע, די איינציגסטע צוויי מענטשן. To the point אז יהושע האט ניטאמאל געוואוסט וואס דארט גייט פאר, קול מלחמה במחנה איז קללות. דאס איז זייער וויכטיג, און ווען אונז האבן געלערנט שמואל און מ'האט געלערנט שמות האבן מיר דאס מדגיש געווען אז אז ווען מען נעמט אויף א נייע leader, א מענטש אזוי ווי דוד המלך, א מענטש אזוי ווי שאול המלך, אזוי ווי שמואל הנביא, משה רבינו זעט מען עס זייער שטארק, וואסערע information האסטו פאר מען האט אים אויפגענומען? יעדע bit פון information גייט דיך דארט זאגן, ירבעם בן נבט אפילו, גייט דיך זאגן פארוואס מען האט אים אויפגענומען. דאס איז מורא'דיג וויכטיג. משה רבינו איז די מעשה ביי די ביי די באר, ביי די בנות מואב, ביי די למה שק רעך. יא, זעסט, נעם די דריי מעשות וואס די תורה זאגט פון משה רבינו פאר די אייבערשטער טשוזט אים משה משה, און לערן עס אפ, ווייל דארט איז דאך די תורה מרמז פארוואס די אייבערשטער האט בוחר געווען אין משה רבינו. נעם דוד המלך און די פאר מעשות וואס איז דא און די ביסל information וואס דו האסט, און פארשטיי אז דאס איז וואס די נביא וויל דיך זאגן. דא, אויב דו האסט, די תורה בויט דיך דא א דמות פון יהושע, subconsciously, דו ווייסט דאס נישט, ווייל דו האסט נאכנישט קיין אהנונג וואס גייט דא זיין, דו ווייסט אפילו נישט אז משה רבינו גייט נישט אריין מיט די אידן אין ארץ ישראל, אבער דו ווייסט אז יהושע איז א משרת, ער איז נישט, ער איז נישט אהרן, ער איז נישט פון א שיינע משפחה, ער איז א plain ע מענטש, ער איז א משרת, דאס איז number one by the way, גדול שמישהו עושה מלמידו זאגן חזל, יא? דאס איז number one. Number two, ער ווייסט נישט פון די עגל, און by the way דאס איז אפילו נישט number two, אונז האבן שוין געזען עפעס, ער איז דער לוחם מלחמת השם, ויאמר צא לך עמלק מחר, יא, איז דעם, ס'קען זיין אז דאס איז דא אביסל די sub יהושע, ער איז, ער איז די warrior פון כלל ישראל, יא, און by the way, ווען יהושע האט געוואנען די מלחמה, וויאזוי רופט עס די פסוק? גבר ישראל, און ווען יהושע האט מנצח געווען ווייטער שטייט ויחלוש יהושע את ה איז ביידע פון די לשונות פון קול ענות גבורה און קול ענות חלישה זענען ביידע לשונות associated מיט יהושע אין מלחמה, right? סתם, ס'איז א beautiful זאך אז קול מלחמה במחנה, קען זיין ער קוקט אן קול מלחמה אפשר איז ער א איש מלחמה, איז וועגן דעם ער associate ער עס מיט מלחמה, אדער אפשר וויל ער נעמען רשות פון משה רבינו אפשר זאל איך יעצט גיין פירן די מלחמה, ווער ווייסט וואס ס'איז, יא נאר ס'איז דא. ס'קען זיין אז יא so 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 אדער ניין ס'קען זיין אז יהושע אליין ער בארעכנט זיך פשט ערשט הערט ער כל העם ברעהו און משה רבינו איז שטיל די גאנצע צייט און איך האב איך האב אביסל מער ליב די imagery פון משה רבינו שטיל די גאנצע צייט משה רבינו קען נישט רעדן ער איז נישט אין א position בכלל צו רעדן יעצט ס'איז דא there's way too much going on וואס again ס'איז זייער funny ווייל at this point די איינציגסטע מענטש אין כלל ישראל וואס ווייסט נישט וועגן די עגל איז יהושע ווייל משה רבינו ווייסט שוין אלעס. און דער רמבן זאגט פארוואס האט משה רבינו נישט געזאגט פאר יהושע וואס דא גייט פאר, קול ענות אנכי שומע, וואס מיינט קול ענות? מיר זעען א מינוט. אבער וואס זאגט ער אים נישט? זאגט דער רמבן, משה רבינו האט נישט געוואלט רעדן שלעכטס אויף כלל ישראל. יעצט, איך ווייס נישט איך האב עס געזאגט נעכטן, ווען מען לערנט אדורך די מדרשים, איך האב עס געזאגט נעכטן, מען זעט נישט נאר ווי שטארק משה רבינו האט ליב כלל ישראל, ווי שטארק חזל און די מדרשים האבן ליב כלל ישראל. מען זעט ווי שטארק די ראשונים האבן ליב כלל ישראל. דאס איז אזא רמבן און דער רמבן חזר'ט עס איבער באלד נאכאמאל, I'll point it out. משה האט נישט געוואלט רעדן בגנותו של ישראל, וועגן דעם וואס דארף ער זאגן פאר יהושע? סתם אזוי, עצה טובה קא משמע לן, דו האסט information, information וואס דו מעגסט זאגן, איז נישט קיין לשון הרע, איז נישט קיין, יהיה מה שיהיה, די אייבערשטער אליין האט דיך געגעבן די information, דאס איז שטוב אזוי, וואס דארף מען רעדן בגנותו של ישראל, וואס גייט דיך עס אויפטון? Anyway, איז. איך פיל איך ווער איך ווער פארקראכן. און אה, קול, ס'איז נישט קול ענות גבורה, ס'איז נישט קול ענות חלישה. קול ענות איז נאכנישט. וואס מיינט קול ענות? איז תרגום, און רוב מפרשים זאגן, ס'מיינט loud noise, noise פון פון party, פון הוללות, וואס by the way אונז ווייסן ויקומו לצחק, right? ויקומו לצחק, קענסט דיך פארשטעלן א carnival, וואסערע noise ס'איז דא דארט, ס'איז אסאך אסאך noise, און דאס זאגט ער, ס'איז נישט קול ענות, ס'איז נישט קיין קול מלחמה. דו הערסט א קול מלחמה ברעהו, דו הערסט א קול מלחמה, ניין ניין ניין, ס'איז נישט קול ענות גבורה, ס'איז נישט קיין קול ענות חלישה, קול ענות איז נישט מיין. משה רבינו זאגט, I don't know וואס דו הערסט, איך הער קול ענות, איך הער סתם שרייען און הולינען און דאס. רשי זאגט אז ס'איז א לשון פון pain, אונז האבן גערעדט פון א שיינע תורה אויף די פרשה, עיין שם שם. אבער רשי זאגט אז ס'איז א pain, אז ס'איז זאכן וואס חירוף מחרף ומגדף. און דאס pain ט די הארץ צו הערן. פיין. איז וישמע יהושע את קול העם ברעהו ויאמר אל משה קול מלחמה במחנה, ס'דא א קול מלחמה. און again, איך מיין די עיקר function פון דעם איז דיך צו זאגן ווי oblivious יהושע איז. פיין. ויאמר, זאגט אים משה רבינו, אין קול ענות גבורה, ואין קול ענות חלושה, קול ענות אנכי שומע, איך הער א קול ענות. יעצט, נקודה number one וואס דאס איז וויכטיג, איז צו זאגן, צו זאגן יהושע איז innocent, נקודה number two מיין איך, און דאס איז central, משה רבינו האט עפעס געהערט וואס ער האט נאכנישט געהערט ביז יעצט. משה רבינו ווייסט אז דא א עגל. משה רבינו ווייסט וישתחוו לו ויזבחו לו. קול ענות האט ער נישט געוואוסט. און דאס הערט ער דא פאר די ערשטע מאל. ער הערט עפעס און דאס, און איך מיין דאס איז די key. קול, משה רבינו, און דאס איז די אנגעצויגנקייט דא. אז משה רבינו זאגט ניין ניין ניין. איך הער דא, איך הער דא עפעס. און איך מיין דאס איז מדגיש עפעס, איך הער יעצט עפעס וואס איך האב נישט געהערט ביז יעצט. קול ענות אנכי שומע. ויהי, וואס איז א ראיה צו די פשט? אז כאשר, ויהי כאשר קרב אל המחנה, משה רבינו קומט צום מחנה וירא את העגל, ער האט געזען די עגל, דערווייל וואלט ער נאכנישט געדארפט זיין surprised, ומחולות, ער האט געזען די מחולות, ויחר אף משה, וישלך מידו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. okay? so יעצט. exactly. so, יעצט יעצט לאמיר צוריק גיין און לאמיר אויפעפענען די שאלה וואס מ'האט פריער געפרעגט. אויב משה רבינו האט געוואוסט אז ס'איז דא א עגל, פארוואס האט ער געברענגט די לוחות אין די first place? so, לכאורה, ווען מ'קוקט גוט אריין אין די פסוקים, און ספורנו איז עס זייער מדגיש, און איך מיין אז ס'איז א נקודה וואס איז, ס'איז, כ'האב כמה וכמה ראיות וואס איך מיין ס'איז אמת, אמת ויציב דער פשט. און איך מיין מ'זעט עס שוין אביסל אין למה השם יחר אפך בעמך. למה השם יחר אפך בעמך זאגט בעצם אז משה רבינו פארשטייט נישט אינגאנצן, ער פארשטייט, אבער ער פארשטייט נישט אינגאנצן, ער האלט אז די אייבערשטער איז taking a little out of proportion, so to speak, right? למה השם יחר אפך בעמך והושיעך מארץ מצרים. זיי האבן געמאכט א עגל, האבן זיי געמאכט א עגל. דאס איז משה רבינו'ס פערספעקטיוו. די רגע וואס משה רבינו זעט די עגל המחולות, וואס שטייט אין משה רבינו? ויחר אף משה. איז משה רבינו איז צוגעקומען דארט ווי די אייבערשטער איז געווען נעכטן, אדער 10 מינוט צוריק. so משה רבינו איז אנגעקומען exactly אין יענע פלאץ. יעצט again, משה רבינו איז נישט געווען exposed צו די fact אז ס'איז דא דא אויך מחולות. פארוואס מאכט מחולות די פראבלעם אזויפיל ערגער? ווייל, און again, וועגן דעם זאג איך אז ס'איז געקניפט און געבינדן מיט וואס מ'האט געזען נעכטן. ס'דא, אויב דו גייסט זאגן אז אז די עגל איז נישט עבודה זרה ממש, און דאס איז א ענין פון השראת השכינה און פון כרובים און פון א עבירה פון אלהי מסכה לא תעשה לך, יהיה מה שיהיה, ווילאנג ס'איז נישט עבודה זרה כפשוטו, קען מען פארשטיין באיזה בחינה די חטא העגל. און מ'קען פארשטיין פארוואס אהרן האט עס געטון, מ'קען פארשטיין אסאך זאכן. די רגע וואס איז דארט געווען די ענין, די פלאץ ווי די עגל איז געגאנגען completely out of whack, און דאס האט מען געזען אז נעכטן אז אהרן האט געוואלט resist ן, דאס איז ויקומו לצחק. די לצחק איז פריקת עול, ס'איז הוללות, ס'איז קעגן, ס'איז עבודה זרה גילוי עריות און שפיכות דמים. ס'איז, דאס איז ווי כלל ישראל האט בוגד געווען אין די ברית מיט די אייבערשטער. דאס איז געווען אין ויקומו לצחק. און דאס האט משה רבינו נישט געוואוסט נעכטן. און וועגן דעם, למה השם יחר אפך בעמך, וואס איז געשען? זיי האבן געדינט עבודה זרה, מען קען זאגן I'm sorry, פאר יעדע mistake קען מען זאגן I'm sorry. אבער די פראבלעם איז געווען אז אז קול ענות אנכי שומע. וואס הערט ער? קול ענות אנכי שומע? וואס זאגט וואס זאגט די תרגום אויף קול ענות אנכי שומע? קול דמחייכין אנא שומע. והוו כד קרב למשריתא וחזי את עגלא וחינגין, ער האט געזען די חינגין, that's it. מיט חינגין קען איך נישט. קול דמחייכין, דאס איז שוין, דאס איז גענומען די זאך צו א גאנצע אנדערע פלאץ. ס'איז נישט נאר עבודה זרה, ס'איז א גאנצע culture change, ס'איז נישט קיין culture change, ס'איז א exposure. ס'קומט דא ארויס אז דא דא א פארפוילטקייט וואס וואס איז א אמת'ע הפרת ברית מיט די אייבערשטער. ס'איז נישט סתם, ס'איז א גאנצע אנדערע זאך. וואס? יעצט פרעגט ארי א מורא'דיגע שאלה, פארוואס provide נישט די אייבערשטער די information פאר משה? פארוואס זאגסט, פארוואס זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו, אויב דאס איז א, אויב אונז זעמיר גערעכט אז דאס איז די נקודה, און by the way וועגן דעם האט משה רבינו אראפגעברענגט די לוחות, און נאך מער, אין מדרש שטייט אז די אייבערשטער האט נישט געוואלט געבן די לוחות, משה רבינו האט עס ארויסגעיענקט פון די אייבערשטער'ס הענט. לאמיר אריינגיין דא אין די audacity פון די מדרש, יא? וואס די מדרש זאגט דא איז אז די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, this ain't gonna work, איך ווייס וואס דארט גייט פאר, און משה רבינו זאגט, למה השם יחר אפך בעמך, איך נעם יא די לוחות. און די די די. יעצט לאמיר זיך נישט נארן. איין מינוט, זיי שטיל דו confuse סט מיך. יעצט, איז דארף מען דאס דא פארשטיין עפעס. משה רבינו קען נישט יענקן פון אייבערשטער גארנישט, right? יעצט, וואס מיינט דאס? so וואס ער מיינט איז, די נקודה, דארף צוריק גיין צו די שאלה וואס דו ביסט זוכה דאס, פארוואס זאגט אים, פארוואס expose ט אים נישט די אייבערשטער צו די fact אז וואס איך זע זעסטו נישט און וועגן דעם זאגסטו למה יחר אפך בידך, און די מינוט וואס דו גייסט דאס אויסגעפינען איז ויחר אף משה, ביסטו דארט פונקטליך ווי איך בין יעצט. די תירוץ איז וועגן דעם גופא. די אייבערשטער וויל הניחה לי ואכלם, די אייבערשטער וויל משה רבינו זאל intervene ען, איז די אייבערשטער קען אים נישט זאגן, ווייל למעשה די reaction וואס דא קומט יעצט איז אז די אייבערשטער דארף זאגן אז אז עס איז קלאר, ווייל דאס איז מידת הדין, דאס איז ריכטיג, דאס איז אמת, דאס איז די justice וואס דא דארף יעצט געשען, עם קשה עורף, געענדיגט. משה רבינו קומט מצד רחמים, משה רבינו קומט מצד די human perspective, און מצד די רועה נאמן, און מצד whatever ס'איז, און וועגן דעם ער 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 איז מלמד זכות. און די אייבערשטער וויל אים געבן די win, די פלאץ, די cushion. ווייל אויב די אייבערשטער גייט זאגן פאר משה רבינו וועגן די מחולות, און פאר די fact אז ויקימו לצחק, עט עס נישט קענען געשען. so דאס איז beautiful. ס'איז beautiful ווייל די אייבערשטער געבט אים די לוחות, קען זיין די אייבערשטער איז אים מרמז דאס, אבער די אייבערשטער געבט משה רבינו די פלאץ צו זאגן איך גיי יא נעמען די לוחות, און כלל ישראל איז ראוי פאר די לוחות, יא, לכאורה דאס איז די גישה, כלל ישראל איז ראוי פאר די לוחות. און משה רבינו קומט אראפ, וירא זאגן די מחולות. און that's it. וואס וואס טוט ער? ויש ויחר אף משה וישלך מידו וואס טו מיר א טובה, דו קענסט דא ליינען וואס דו האסט געזאגט? עס איז נישט, ס'גייט נישט דא אריין אין די פסוקים אז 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 משה רבינו איז נישט אראפגעווארפן אז ס'איז ארויסגעפאלן. פארוואס? איין מינוט, איך וויל פשוט זאגן אז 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 ס'דא כמה ראשונים וואס לערנען, איז דא מדרשים אפילו, אז משה רבינו האט קיינמאל נישט געמיינט אראפצואווארפן די לוחות, און ס'איז צריך עיון גדול דאס צו זאגן, ס'האט נישט קיין פשט, ס'האט ממש נישט קיין פשט, ווייל ווייל די פסוק זאגט עס ויחר אף משה וישלך מידו את הלוחות וישבר אותם, okay וישבר אותם תחת ההר מיינט אז משה רבינו האט גענומען די לוחות און עס צושמעטערט, יא, ס'איז נישט געפאלן, ס'איז נישט צובראכן, ס'איז נישט ביי mistake, ס'איז נישט גארנישט. יא, דער רשב"ם זאגט אז אז משה רבינו איז פשוט ווייל זיין גאנצע חיות איז אים ארויס פון וואס ער האט געזען, און ס'איז געווארן צו heavy און ס'איז ארויסגעפאלן. איז ס'איז דא א beautiful imagery דארט, און א מורא'דיגע message און א מורא'דיגע lesson, אבער אבער מ'דארף ערשט מכיר זיין אז דאס איז נישט וואס שטייט אין חומש. אין חומש שטייט בפרט אין פרשת עקב. פרשת עקב שטייט ואתפוש את הלוחות און איך האב עס אראפגעווארפן. ס'איז בכלל ס'גייט נישט אריין די פסוקים. so ס'איז זיכער די פשט אז משה רבינו האט גענומען די לוחות און עס intentionally צובראכן. פארוואס האט ער עס צובראכן? ווייל ווייל די גאנצע לוחות איז לוחות העדות, ס'איז לוחות הברית. עדות אויף וואס? דו דארפסט פארשטיין at this point איז עס עדות איז א מזכרת עוון. יא ווייל at this point ווען דו ווייזט איינעם א כתובה, איז א כתובה איז א binding document פון מאן און א ווייב. ווען דו ווייזט א כתובה אויף א פרוי וואס האט מזנה געווען, איז די גאנצע כתובה איז געווארן evidence, right? ס'איז געווארן אים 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 איך האב א ווארט וואס ליגט מיך אין קאפ. ס'איז מיך ארויס פון קאפ. anyway, איז וועגן דעם זאגן חזל אז משה רבינו האט גענומען די לוחות און עס צובראכן, ווייל ער האט געוואלט עס זאל האבן א דין פון א פריעה און נישט קיין דין פון א ארוסה, דאס וואס זיי מיינען, דאס וואס חזל זאגן. חזל זאגן אז אז די לוחות איז א פראבלעם, חוץ דעם איז עס completely inappropriate, meaning ס'איז שוין נישט קיין עדות אויף גארנישט, פארקערט, meaning ס'איז דא גארנישט, די ברית האט כלל ישראל מפר געווען, זיי האבן צובראכן, יעצט ס'קען זיין אז די רשבם'ס נגיעות אזוי צו זאגן, און איך וואלט עס נישט געזאגט סתם צו מאכן השערות אין די וועלט אריין. ליינט אדורך די פרשה מיט ראשונים, איז די ראשוני אשכנז צרפת זענען זייער busy מיט די Christians אין די פרשה, ווייל די Christians, די Catholic Church ווי זיי האבן געוואוינט, איז געווען איז obsessed בעצם מיט די idea אז כלל ישראל האט מפר געווען די ברית ביי די עגל, און ס'איז דא א New Testament, יא, איז די גאנצע idea פון די Old Testament און די New Testament, און די נייע ברית איז דאס וואס פיין, און וועגן דעם איז די ראשונים בכור שור כמ יעדע פאר פסוקים, בעלי התוס', און די רשבם איז פון די חדר פון די בעלי התוס', יא די רשבם איז אסאך עלטער פון זיי, אבער זענען אלע פון די זעלבע institution, איז זענען זייער busy יעדע צווייטע פסוק אז זיי זאגן אזוי, whatever, ס'קומט כסדר צוריק, איז דא דא וועגן דעם קען זיין אז דער רשבם האט נישט געוואלט זאגן אז משה רבינו האט אוועקגעווארפן די לוחות, אראפגעווארפן, ווייל דעמאלטס איז עס ממש אן expression אז די ברית, די לוחות הברית, משה רבינו האט כאילו מודה געווען בפה מלא אז די ברית איז מופר אינגאנצן. אבער again, דאס איז נאר להשיב המינים, ס'איז זיכער די פשט אין די פסוקים, משה רבינו האט צעבראכן די לוחות מיט כעס, ויחר אף משה האט צעבראכן די לוחות, און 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 יא. וועגן דעם אפשר איז נאך א פלאץ ווי רשבם קומט אריין, יא? ווייל עס שטייט אין מדרש אז די אותיות זענען ארויסגעפלויגן און ער האט שוין נישט געקענט טראגן. וואס איז די עומק פון דעם מדרש? אין הלכה איז דא א קאנצעפט אין הלכות שבת פון חי נושא את עצמו. יא, חי נושא את עצמו מיינט אז אז א לעבעדיגע זאך טראגט זיך אליינס. א טויטע זאך איז dead weight. יא? יעצט וואס דא געשען איז אז די לוחות בשעת ס'איז געווען א ברית איז געווען בשעת ס'איז געווען א מכתב אלקים האט די לוחות געלעבט. די לוחות איז געווען א לעבעדיגע entity בפני עצמו. ס'איז א געטליכע זאך. די מינוט וואס כלל ישראל האט מפר געווען די ברית, איז וואס געשען איז אז ס'איז devoid. און די אויב אזוי איז די גאנצע געטליכקייט ארויסגעקומען און finished. וואס איז געבליבן איז גארנישט, עס איז געבליבן אין matter, און ווער קען האלטן divine matter, whatever ס'איז, space dust, כ'מיין ס'איז נישט physical space dust, אבער פאר ווי זעמער דא? וירא את העגל למחולות, ויחר אף משה, וישלך מידו את הלוחות, וישבר את מתחת ההר. פיין. so די ערשטע זאך וואס איז דא געטוען איז so די ערשטע זאך וואס איז דא געטוען אז צובראכן די לוחות. פיין. ויקח את העגל אשר עשו, ער האט גענומען די עגל וואס זיי האבן געמאכט, וישרף באש, ער האט עס פארברענט, ויטחן עד אשר דק, ער האט עס צומאלן ביז עס איז געווען powder, ויזר על פני המים, און ער האט עס אויסגעשפרייט אויף די וואסער, וישק את בני ישראל, און ער האט עס געגעבן צו טרינקען פאר כלל ישראל. okay, so, משה רבינו קומט אראפ פון די בארג, קול ענות אנכי שומע, וירא את העגל למחולות, די reaction איז, די ברית איז over, צושמעטערט די לוחות. יעצט, by the way, וואס גייען מיר טון וועגן די ברית? ווי קענסטו צוברעכן די לוחות? די אמת איז אז די ברית איז indicative וועגן א ברית. אויב די ברית איז נישט דא, איז נישטא קיין לוחות, נישטא קיין עדות, נישטא קיין לוחות, נישטא קיין גארנישט. so משה רבינו'ס פראבלעם at this point איז נאכנישט וואס איך גיי טון וועגן די ברית. על ראשון ראשון. די ערשטע זאך איז, די לוחות דארף מען פטור ווערן פון. די לוחות איז נישט represent גארנישט יעצט, יא, again, וואס משה רבינו געוואלט טון מיט די לוחות איז בויען אוהל מועד, מיט א משכן, מיט כרובים, מיט מיט די ונועדתי לך שם על הכפורת, דאס איז נישט נוגע יעצט. so, די לוחות איז gone, וואס איז step two? איז דא א עגל דא וואס מען דארף care נעמען פון. יעצט ווי זענען די עובדי העגל? כ'האב נישט קיין מושג. זיי זענען נישט דא. זיי זענען אלע געלאפן. זיי האבן געזען משה, און קענסט דיך פארשטעלן, די שבירת הלוחות איז אויך א traumatizing effect. יא, טראכט פון כלל ישראל וואס זיי האבן געזען, משה רבינו נעמט א לוחות, און די לוחות האט זיכער געלאכטן און געשיינט. יא, ס'איז געווען, זיי האבן געזען אז ס'איז א divine, און זיי האבן געזען די לוחות, און משה רבינו צוברעכט עס, איז ס'איז א traumatizing effect. יא, ס'קען זיין די עובדי העגל זענען אנטלאפן, ווער ווייסט. און און דער רמבן points this out, די רגע משה רבינו איז צוריק געקומען, דאס האט משה פריער געזאגט, איז דארף מען שוין נישט די עגל, right? דארף מען נישט די עגל. איז מען בעצם אפילו די עובדי העגל לכאורה, let's put it this way, די vast majority פון כלל ישראל, די רגע וואס משה רבינו איז געווען צוריק זענען זיי געווען relieved, זיי האבן נישט געדארפט די עגל. so, משה רבינו גייט צו צום עגל, ער צושמעטערט די עגל, מאכט עס powder, און ער לייגט עס, יא, ערשט א שריפה, נאכדעם א דאס, און וואס טוט ער מיט דעם? ער געבט צו טרינקען פאר כלל ישראל, וואס איז פשט אין די טרינקעריי? אה, ס'דערמאנט מורא'דיג שטארק סוטה, יא, מ'קען נישט טראכטן פון סוטה, נישט נישט טראכטן פון סוטה, so, so דאס איז א וויכטיגע, מ'גייט דא גיין מיט די סוטה vibe, ווייל, ווייל. so, לאמיר רעדן אביסל פאראויס אפאר פסוקים אפילו מ'האט עס נאכנישט געליינט אינעווייניג. eventually עס גייט דא זיין א massacre. מ'גייט הרג'נען די עובדי העגל. יעצט, אויב אזוי וואס דארפסטו מאכן א סוטה situation? לכאורה, און איך גיי, איך וויל דאס explore ן דורך דעם וואס מ'גייט אדורך, און די אמת איז, מ'האט שוין גערעדט דערפון, כלל ישראל איז נישט איין מענטש. ס'איז דא כל מיני groups אין כלל ישראל. ס'איז דא עובדי העגל לשמה. זיי זענען די פראבלעם, זיי זענען 3000 מענטשן וואס מ'גייט שעכטן יענע טאג. ניין, זיי האבן געהארגעט. זיי האבן געהארגעט, און און ווי מ'וועט באלד זען. so, ס'דא 3000 מענטשן וואס זיי זענען די worst offenders, וואס זיי מען דארף נישט קיין עדים, מען דארף נישט קיין התראה, זיי האבן א דין פון א עיר הנדחת, עס איז נישטא גארנישט, מען הרג'ט, מען שעכט, ס'איז א complete massacre, אזוי ווי די עובדי הבעל וואס eventually אליהו גייט טון, יא? so דא גייט, זיי זענען די מענטשן, זיי זענען, זיי זענען מסתם די מענטשן וואס זיי זענען די ויקימו לצחק, זיי זענען די מחולות, זיי זענען די קול ענות, זיי זענען די party, די trouble makers. so דאס איז 3000 מענטשן. נאכדעם איז דא א ריזיגע פראצענט פון כלל ישראל, איך ווייס נישט ווי גרויס די פראצענט, איך וויל נישט זאגן א גרויסע פראצענט, אבער ס'איז דא אסאך מענטשן וואס וואס האבן מיטגעארבעט, יעצט קען זיין זיי זענען נישט געווען, זיי זענען מיט, זיי האבן זיך געלאזט מיטשלעפן, זיי קומט זיך פעטש, זיי זענען געווען אפאר טעג צוריק ביי אנכי השם אלקיך לא יהיה לך מאחרים אלהים סך לא תעשה לך, זבח להם יחרם, זיי זענען נישט קיין innocent מענטשן, זיי אבער, קיינער ווייסט נישט ווער זיי זענען, פאר זיי דארף מען געבן צו טרינקען, און וואס גייט געשען איז גייט זיין א מגיפה. עס גייט טאקע זיין א מגיפה, סוף פון די מעשה גייט זיין א מגיפה, so ווען מען קען connect ן די מגיפה מיט די וואסער וואלט געווען זייער פאסיג, יא אז דא דא ווען ווען מען די ערשטע זאך ווי יעצט די רמבן זאגט אז ס'האט נישט מיט סוטה, די רמבן זאגט א אנדערע נקודה, די רמבן זאגט אז משה רבינו, ס'איז זייער א graphic דאס, אבער די רמבן זאגט אז משה רבינו האט געוואלט מבזה זיין די עגל, און וויאזוי קענסטו מבזה זיין די עגל? צוברעכסט עס, מאכסט עס powder, לייגסט אריין אין די וואסער, און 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 ווען די עולם טרינקט עס, איז ס'גייט ארויס די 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 filtration system פון די גוף, און און די מענטש שפייט עס אויס, right? משה רבינו האט געוואלט אז כלל ישראל זאל זאלן האבן די image פון פון completely violate ן די עגל, to the point אז זיי האבן עס זיי האבן עס זיי האבן עס זיי האבן עס זייער גופים האבן עס ארויסגעשפיגן. right? ממש, זיין ראיה איז אין פרשת עקב, אז דארט שטייט נישט אז ער האט עס געגעבן צו טרינקען, דארט שטייט ער האט עס אריינגעלייגט אין די נחל היורד מן ההר, ער האט עס אריינגעלייגט אין די וואסער source. ווי אזוי האט משה רבינו וישקו בני ישראל געגאנגען מיט א cup פאר יעדעם איינעם? so די תירוץ איז, די תורה איז מגלה אין פרשת עקב ווי אזוי ער האט עס געטון, ויזר על פני המים, ער האט עס געלייגט אין די וואסער source, עס איז געווען א source פון וואסער וואס איז אראפגעקומען פון די בארג, א נחל היורד מן ההר, משה רבינו האט דארט אריינגעלייגט די powder פון די עגל, און אזוי האט גאנץ כלל ישראל געטרינקען. פיין, איז דא צוויי מהלכים, אבער איך מיין די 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 וישקו בני ישראל איז זייער שטארק משמע אזוי ווי ווי חזל זאגן אזוי ווי רשי אז עס איז דא א בדיקה אזוי ווי סוטות. ניין דאס איז די ענין פון א סוטה, די ענין פון א סוטה איז אז איך ווייס נישט, right דא דא די זעלבע פראבלעם, ס'איז א טעסט ווייל איך ווייס נישט. יא אבער ביי סוטה איז די וואסער אליינס אויב איז זי מזנה געווען נו, דא דאס איז די מגיפה. דאס איז די מגיפה. דאס איז די מגיפה. דא שטייט נישט אז עפעס איז געשען צו די מענטשן וואס האבן עס געטרינקען. פיין. יעצט, די עגל איז out of the way. so, משה רבינו איז אראפגעקומען פון די בארג, ער האט געהאט די reaction, ויחר אף. okay, מען דארף דא test ן משה'ס mood. משה איז יעצט אין להשמיד להרוג ולאבד, יא? פארוואס ויחר אף משה? ויחר אף משה, אזוי ווי די אייבערשטער נעכטן איז געווען די חרון אף. so משה רבינו איז דא אין א מצב פון חרון אף, און ער צומאלט די עגל, און יעצט גייט ער צו ויאמר משה אל אהרן, so ער approach ט אהרן. לאמיך זען. פיין. איז משה רבינו, משה רבינו approach ט אהרן, ווייל אהרן האט דאך געמאכט די עגל, און by the way ווער האט געזאגט פאר משה רבינו אז אהרן האט געמאכט די עגל? נישט די אייבערשטער. ווי ווייסט משה רבינו אז אהרן האט געמאכט די עגל? איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. קען זיין די אייבערשטער האט אים געזאגט און ס'שטייט נישט. קען זיין, קען זיין כלל ישראל האט אים געזאגט. יא, meaning, ווען ער איז דא געקומען דאס, קען זיין כלל ישראל האט אים געזאגט, איך ווייס נישט. שטייט נישט אין פסוק ווער ס'האט אים געזאגט. אבער ער ווייסט. ויאמר אהרן, ויאמר משה אל אהרן, מה עשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה. דאס קען מען ליינען ultimate ממש שיק מיך הויזן. דאס קען מען ליינען ווי רשי אדער ווי די רמבן. רשי פרעגט א מורא'דיגע sympathetic שאלה. מה עשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאה גדולה? וואס האבן, what did they put you through אז דו האסט געטון אזא tremendous, אז דו האסט געטון אזא חטאה גדולה? דער רמבן זאגט אז דאס קען נישט זיין אמת, ווייל נישט קיין חילוק, ס'קען נישט זיין אז אהרן האט געטון וואס ער האט געטון out of pain, ווייל אויב ס'איז געווען wrong, הונדערט פראצענט wrong, איז אהרן וואלט געלאזט suffer ן וועגן דעם. So, דער רמבן זאגט אז מ'דארף עס ליינען אנדערש. דער רמבן זאגט אז מ'ליינט עס אזוי. איך קען עס נישט ליינען מיט די טראפ, אבער, אבער, וואס האבן זיי, וואס, וואס אין די וועלט האבן זיי געטון, האבן זיי דיך שלעכטס געטון? דאס איז די, וואס אין די וועלט האבן זיי דיך שלעכטס געטון אז דו האסט זיי אזוי מסדר געווען? Empathy on the עם. יא, יא, כאילו, יא, די, די, יא, די, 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 די. מה עשה לך העם הזה? כאילו, וואס, וואס האבן זיי דיך שלעכטס געטון אז דו האסט, דו ווייסט, דו ווייסט דו האסט זיי דא אנגעמאכט? דו האסט געמאכט א חטאה גדולה. ויאמר משה לאהרן מה עשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאה גדולה. וואס וואס האבן זיי דיך שוין געקענט טוהן אז אז דו זאלסט טוהן צו זיי אז אז דו זאלסט זיי אזוי צוריק צאלן כאילו אזא שלעכטע דאס. ויאמר אהרן אל יחר אף אדוני. ס'איז אינטערסאנט, ניין? ווייל אויב משה איז האט יעצט א חרון אף, אהרן עס איז זייער אינטערעסאנט ווייל די שמועס צווישן אהרן און משה mirror ט די שמועס נעכטן צווישן משה און די אייבערשטער. יא, נעכטן איז געווען אז די אייבערשטער האט א חרון אף און משה רבינו זאגט למה השם יחר אפך בעמך, און יעצט איז משה רבינו האט א חרון אף און אהרן זאגט, וואס זאגט ער אים? אל יחר אף אדוני. דארפסט נישט זיין ברוגז. פארוואס? פארוואס? אתה ידעת את העם כי ברעה הוא. יעצט לאמיר ליינען די דריי פסוקים. אתה ידעת את העם כי ברעה הוא, אז ער איז מיט שלעכטס. ויאמרו לי עשה לנו אלהים, אשר ילכו לפנינו, כי זה משה אשר הוצאנו מארץ מצרים לא ידענו מה היה לו. Verbatim quote. יא? ואומר להם און איך האב זיי געזאגט למי הזהב וספרוקי, ויתנו לי און זיי האבן עס מיר געגעבן. דערווייל, okay, relatively similar. ואשליכהו באש, ויצא העגל הזה. יעצט, okay, so וואס גייט דא פאר? משה רבינו זאגט פאר אהרן, what in the world? What you thinking? וואס איז געווען דיין פלאן? You messed up אויף א משוגענע אופן. ס'איז כאילו משה רבינו איז frustrated לכאורה מיט אהרן אז דו האסט געברענגט א חטאה גדולה און דו פארשטייסט אליין נישט וואס דו האסט דא אנגעמאכט. יעצט אהרן האט נישט קיין אהנונג וואס איז פארגעגאנגען אויבן. אז די אייבערשטער האט איז done. יעצט משה דארף עס נישט זאגן פאר אהרן. און by the way וואס איז זייער אינטערעסאנט, משה רבינו האלט נישט אפיר אהרן פאר זיין עבירה. ס'איז זייער אינטערעסאנט. משה רבינו גיבט אהרן די benefit of the doubt פון די beginning אז, ניין אין די פסוק, קוק אריין אין די פסוק. ער שרייט נישט אן אהרן וואס האסטו געטון? וואס האסטו געברענגט אויף כלל ישראל? יא, דו האסט געברענגט אויף כלל ישראל א חטאה גדולה. ער זאגט אים נישט, דו דו האסט דא געטון די ערגסטע חטאה גדולה איינער אין כלל ישראל האט אמאל געטון. דו ביסט ירבעם בן נבט. ס'איז זייער אינטערעסאנט, משה רבינו accuse ט נישט אהרן פאר קיין איין מינוט נישט. די פראבלעם דא איז כי הבאת אויף די עם חטאה גדולה, משה רבינו פארשטייט אליין, משה רבינו קען אהרן, משה רבינו ווייסט ער איז א נביא, משה רבינו trust אהרן אז אהרן האט דא נישט געטון קיין עבירה. יעצט, ער האט געטון, ער האט געברענגט א חטאה גדולה אויפן פאלק, אבער די טענה נישט אויף אהרן personally. מען קען אזוי זאגן, מען קען אויך זאגן אז אויב איז דא אזא גרויסע חטאה אויף די פאלק ווי זאל אויפקומען אהרן אליין? קען אויך זיין. אבער איך מיין אז דאס איז ענדערשער. So, משה רבינו זאגט אים, okay, so לאמיר יעצט ליינען דאס. זאגט אהרן אזוי. So לאמיר, פאר פאר whitewashing, ס'איז נאכנישט דא קיין whitewashing. ער זאגט אים אזוי, אל יחר אף אדוני, זיי נישט ברוגז. פארוואס? כי אתה ידעת את העם כי ברעה הוא. So וואס איך מיין, און דאס איז, איך גיי צוריק צו וואס איך האב געזאגט טויזנט מאל, אז דא איז דא א discrepancy צווישן אהרן און די עובדי העגל. און אזוי ווי מ'האט געזען ביי די חג לה' מחר. און דאס זאגט דא אהרן פאר משה לכאורה. זאגט אזוי, אתה ידעת, איך מיין דער אתה זאגט, איך ווייס נישט צו אהרן באשולדיגט אים, אבער אהרן זאגט אים עפעס. אויב איז דא איינער וואס ווייסט אז דער פאלק איז א handful, איז עס דו. זיי נישט, איך בין נישט דער רועה ישראל, איך בין נישט דער רבי, דו ביסט דער רבי, יא? דו קענסט די people, זיי האבן דיך געגעבן א הרג וילונו העם על משה, זיי האבן דיך געגעבן די הרג, נישט איינמאל נישט צוויי מאל, פיין, איז דו ווייסט פונקטליך ווער זיי זענען, יא? די וילונו איז שוין געווען פריער, ביי די וואסער, ביי די מן, ביי די שליו, דאס איז שוין געווען אין פרשת בשלח די אלע הרג'ס. יא, איז דו קענסט גוט די חברה דא. איז אתה ידעת, איך דארף איך דארף נישט גיין פארקויפן יעצט פאר די גאנצע וועלט, אתה ידעת שם כי ברא הוא, דו קענסט די פאלק ברא הוא, אז ס'דא א עלעמענט פון רע דארט. יעצט, כלפי וואס? איז אזוי, ווייל דו misled מיר. ווייל זיי זענען געקומען זאגן, זה משה האיש אשר נאמר מצרים לא ידענו מה היה לו, און ממילא זאל דא זיין א replacement. איין מינוט, ואומר להם למי הזהב את פרקי ויתנו לי, ואשליכהו באש ויצא העגל הזה. יעצט דא, דער ויצא העגל הזה איז בכלל נישט קלאר, וואס מיינט דאס אפילו, ויצא העגל הזה? נאר, so, ס'איז א פראבלעמאטישע פסוק. so ויצא העגל הזה גיבט אונז אפשר א אנדערע version וויאזוי די עגל איז געשען. אין די ערשטע version איז, האט ער עס געמאכט מיט א חרט. אין די version איז עס יצא. יעצט וואס מיינט יצא בכלל? ס'איז געשען אליין? וויאזוי איז געשען זאכן אליין? נאר how about ער זאגט מיין version איז געווען איך האב געפלאנט צו מאכן זייער א concentrated זאך א עגל, ויצא העגל הזה וואס דו ביסט אנגעקומען דו האסט געזען. דאס איז וואס איך מיין איז פשט. so לאמיר דאס האלטן א second ווייל ערשט וויל איך זאגן די פשטים וואס די ראשונים זאגן. איז יעצט דא דא א סתירה לכאורה צווישן וויאזוי די תורה פארציילט די מעשה און וויאזוי אהרן פארציילט די מעשה. די שאלה איז פארוואס אהרן טוישט. לכאורה די תורה פארציילט עס די וועג וויאזוי עס איז געשען. יא, so אסאך מאל, עס איז נישטא קיין rules אין דעם, ווייל אסאך מאל איז דברי תורה אני מאג מאכט די שיר מאג מאכן, מען מאכט די picture פון צוזאמשטעלן די גאנצע זאך צוזאמען. אבער דא, אהרן הכהן שטאטערט at this point. meaning, משה רבינו, דארף דו פארשטיין, משה רבינו איז דא א חרון אף, און אהרן הכהן פארענטפערט זיך, און ער רעדט, ער רעדט ביז א certain point ויצא העגל הזה, און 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 ס'איז דא דא, ער איז מגמגם. וויאזוי ס'איז געשען? ויצא העגל הזה? איך ווייס נישט, פרעג מיך נישט. עס איז ארויסגעקומען א עגל. אהרן אליין אפשר איז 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 הייבט יעצט אן צו רעכענען מיט וואס איז דא געשען, ווייל ער face ט משה רבינו, און און משה רבינו האט אים געזאגט אסאך חטאה גדולה, און ער קען אליין נישט גלייבן אז ער האט עס געטון, וועגן דעם קומט עס ארויס אויף אזא אופן, אדער אין מזרחי שטייט ממש א שארפע זאך, מזרחי זאגט אז אהרן הכהן האט deliberately געטוישט די details ווייל ער האט זיך געשעמט פון משה רבינו. okay, fine. take that as דאס. אבער על כל פנים איז וואס איך מיין אבער איז וואס משה געטענה'ט, און דאס איז beautiful ווייל דאס איז א בריח התיכון וואס גייט אדורך די גאנצע מעשה, איז אז ויצא העגל הזה איז די עגל וואס דו קענסט נישט פארגעבן. אהרן הכהן זאגט אזוי הער מיך אויס, אונז, איך מיט דיך זעמער אויף איין page. ווייל דו ווייסט אויכעט אז ווען דאס איז די עגל וואס איך האב געמיינט ס'איז, איז נישט דא די פראבלעם, איז דא א לוחות יעצט. ווייל ווייל דו וואלסט געהאט די זעלבע reaction ווי איך האב געהאט, ס'איז נישט קיין גוטע זאך, ס'איז א שלעכטע זאך, אבער ס'איז נישטא קיין ברירה, איך האב עס געדארפט טון, ענדערש איך זאל עס טון ווי א צווייטער זאל עס טון, איך האב גענומען קאנטראל, איך האב געמאכט א חג להשם, איך האב זיכער געמאכט צו focus ן אז דאס זאל זיין אויף די הייליגסטע כשר אופן וואס זאל זיין, און יעצט אז ביסט צוריק געקומען קען מען אוועקווארפן אדער די עגל אדער מ'קען נוצן אפילו די עגל פאר די כרובים, יא, whatever, לצורך הענין. אבער ויצא העגל הזה. פארוואס ויצא העגל הזה? ווייל אתה ידעת את העם כי ברעה היא. so דא דא די שריי מיך נישט אן. ווייל וואס ווילסטו פון מיך? איך בין א victim. יעצט דאס איז זייער אינטערעסאנט. יא, וואס איז beautiful, אונז האבן געהאלטן איין guess ן, וואס טראכט אהרן, איך מיין אהרן איז זיך מסביר וואס. יא, ער טענה'ט, ער defend ט זיך מורא'דיג שטארק, אז, אז, יא, אז מיך האט מען גע, יא, לאמיר עס ליינען אינעווייניג. ויאמר משה לאהרן, מה עשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאה גדולה? ויאמר אהרן, אל יחר אף אדוני, אתה ידעת את העם כי ברעה הוא, אתה ידעת את העם כי ברעה הוא. אתה ידעת את העם כי ברעה הוא. ויאמרו לי, און ער quote זיי verbatim. און ואומר להם למי הזהב quote ער זיך גאנץ okay. ואשליכהו באש, ויצא העגל הזה, די עגל. דאס איז ארויסגעקומען. ויצא העגל הזה מיינט דאס איז ארויסגעקומען. ס'מיינט נישט אז ויצא בפועל איז ארויסגעקראכן פון די פייער. ויצא העגל הזה מיינט דאס איז די תוצאה. די תוצאה איז העגל הזה. וואס איז דאס א תוצאה פון? נישט פון מיך, meaning איך בין מסכים ער איז somewhat responsible, אבער אויב דו גייסט נעמען זיין סיי זיין perception פון וואס דאס וואלט געדארפט זיין, און סיי זיין רצון צו זיין involved דווקא צו האלטן קאנטראל, און בפרט ווי חזל זענען מוסיף אין כל מיני פרטים און דער וואס to stall time, איז דעמאלטס איז דא איז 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 אהרן הכהן איז okay. so, אונז דארף מען דא פאלן משה רבינו סדר היום. משה רבינו האט א busy טאג היינט. מיינט נישט אז די די. אה, ער מיינט די mood פון די עולם, beautiful. זיכער ס'איז געווען א bunch groups, so ס'איז זיכער געווען groups זענען געווען בעסער אפילו ווי אהרן, זיי האבן געהאלטן מ'זאל עס נישט טון. so לאמיר לאמיר גיין, לאמיר ווארטן, אונז האבן נאכנישט געענדיגט די מעשה. okay, so יעצט, איין מינוט, לאמיר גיין, רבותי, לאמיר נישט דא ווערן, לאמיר נישט דא ווערן פארלוירן. יעצט, by the way ס'דא א אינטערעסאנטע מחלוקת, ס'דא א אינטערעסאנטע מחלוקת רש"י און תוספות, איז אזוי, שטייט אין גמרא, שטייט אין גמרא אז מעשה אין משנה אין מגילה, אז די מעשה עגל ראשון נקרא מתרגם, מעשה עגל שני נקרא ולא מתרגם. so וואס איז מעשה עגל שני? זאגט די גמרא, די פסוק. די פסוק איז נקרא ולא מתרגם. פארוואס? שטייט נישט אין גמרא. זאגט רש"י, ווייל ויצא העגל הזה איז משמע, מענטשן גייען הערן דערפון, אז די עגל האט אייגענע כוחות, ער קען אליין ארויסגיין. מענטשן גייען טועה זיין אין עבודה זרה, איז וועגן דעם איז מען נישט מתרגם די פסוק אזוי די עם הארצים זאלן נישט דאס. למעשה אין ירושלמי שטייט פארקערט, אנדערע סיבה, אין ירושלמי שטייט משום כבודו של אהרן, וועגן דעם ירושלמי שטייט נישט נאר די פסוק איז מען נישט מתרגם, נאר עס איז דא דריי פסוקים וואס זענען מייחס די עגל צו אהרן, און אלע די דריי פסוקים זאגט תוספתא, פון פאר די ירושלמי שוין, שטייט אין תוספתא אז מען איז נישט מתרגם. משום כבודו של אהרן. וואס איז די כבודו של אהרן? אז ס'פאסט נישט אין בית מדרש זאל מען רעדן פון אהרן'ס עבירות. מען רעדט פון כלל ישראל'ס עבירות, פשט איז אונז ליינען כאילו וועגן אונזערע עבירות. דאס קען מען טון, אבער אונז זאל מען ליינען וועגן יענעמ'ס עבירות, דאס איז נישט קיין פשט. וועגן דעם איז ווען מען רעדט פון תרגום וואס דאס איז א ענין פאר די ציבור, איז נקרא בנוי תרגום. רבי ישעי' פיק אין זיינע הערות אין די משניות מאכט beautifully, ער איז מוכיח לכאורה אז ס'איז א מחלוקת בבלי און ירושלמי. meaning רש"י, ער מאכט א גאנצע רש"י לשיטתו, און הערליך שיין, איינער וואס האט דורך יש סדר למשנה אויף די משנה מגילה, beautifully ער set עס אפ, עס איז ממש א מחלוקת בבלי און ירושלמי, פארוואס איז מען נישט מתרגם דער פסוק אלץ כבודו של אהרן אדער וועגן שלא יטעו און צו טראכטן אז דאס. anyway, איז א ראיה, א ראיה איינע פון זיינע ראיות אז ס'איז מחלוקת בבלי ירושלמי איז ווייל די בבלי ברענגט גלייך נאכדעם אז לעולם זאל א מענטש רעדן קלאר ווייל וועגן אהרן האט אזוי מגמגם געווען דא איז קענען מענטשן מאכן א טעות און זאגן אז אז די עגל איז ממש א ס'איז א געוואלדיגע סייעתא אז די בבלי האלט אז דאס איז די ענין פארוואס מ'איז נישט מתרגם ווייל דו זעסט דאס איז וואס אהרן האט מגמגם געווען און נישט גערעדט ווי ס'ברויך צו זיין איז קענען מענטשן מיינען טאקע אז די עגל האט אייגענע כוחות. פיין. על כל פנים. so, משה רבינו, לאמיר follow ען די סדר היום. ווי ווי שטייען מיר דא דערווייל? משה רבינו איז אראפגעקומען פון די בארג, די ערשטע זאך איז ער צובראכן די לוחות. ווייל די לוחות at this point איז incriminating, און בכלל, ס'זאגט גארנישט. ס'איז meaningless. אזוי ווי די די imagery פון די אותיות פורחות. ס'איז אותיות פורחות. אפילו קענסטו האבן די לוחות פון היינט ביז מארגן, ס'איז de facto צובראכענע לוחות, right? ס'איז צובראכן געווארן דורך דעם וואס כלל ישראל האט געמאכט די עגל, ס'איז נישט צובראכן געווארן דורך דעם וואס משה רבינו האט עס ארויסגעווארפן. איך מיין דאס איז די beautiful image פון פון די אותיות פורחות, אז משה רבינו האט נישט צובראכן די לוחות. so הערה נומ step number one, step number one איז געווען, ער פטור געווארן פון די דאס, און ווען וירא איז געווארן exposed, ער האט געהערט עפעס ער האט נישט געהערט, ער האט געזען עפעס ער האט נישט געזען, ביידע, ער האט סיי געהערט און סיי געזען עפעס וואס ער איז געווארן exposed עפעס ער האט נישט געזען נעכטן, צובראכענע לוחות, ער האט צו האט מאבד געווען די עגל, וישקז בני ישראל, דערווייל האט מען נאך נישט געזען די function דערפון, אבער ערשט וישקז בני ישראל, און יעצט איז ער געגאנגען רעדן מיט אהרן, ער האט געקלערט מיט אהרן, ער האט expressed זיין frustration מיט אהרן, ער האט געגעבן אהרן די פלאץ זיך מסביר צו זיין, און די אמת איז נישט נאר זיך מסביר צו זיין, נאר אפשר מסביר זיין כלל ישראל situation. און יעצט, וירא משה את העם, יעצט משה רבינו שטייט דארט, און קוקט אויף כלל ישראל, וירא משה את העם, כי פרוע הוא, כי פרעו אהרן לשמצה בקמיהם. כ'האב נישט קיין אהנונג וואס די פסוק מיינט. לאמיר pause ן א מינוט. so משה רבינו האט געזען את העם כי פרוע הוא כי פרעו אהרן לשמצה בקמיהם. כ'ווייס נישט צו ס'איז דא חוץ פון ויאמר און אהרן וירא ווייס איך נישט. נישט פרוע, נישט פרעו, נישט שמצה און נישט קמיהם. יא פיין. so לאמיר deal ן מיט דעם אין א מינוט. ערשט לאמיר זען די נעקסטע פסוק. וואס איז משה רבינו'ס reaction פון דעם אז וירא? יא משה רבינו האט געענדיגט יעצט רעדן מיט אהרן, און ער קוקט אויף די פאלק, כי פרוע כי פרעו אהרן, ויאמר ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר מי לה' אלי ויסב אליו כל בני לוי. so איין מינוט, so לאמיר יא גיין אויף סייד. וירא משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרן לשמצה בקמיהם. So, וואס רוב מפרשים זאגן, לאמיך פשוט ערשט זאגן וואס רוב מפרשים לערנען די פסוק, כי פרעה ההיא מיינט אז די פאלק איז exposed, כי פרעה אהרן ווייל אהרן האט זיי exposed, to the extent פון לשמצה בקמיהם, אז זיי זאלן זיין א שאנדע פאר זייערע שונאים. Okay? Basically אז משה רבינו און וואס ס'מיינט כי פרעה אהרן, וואס מיינט עס נאכדעם וואס אהרן האט אים יעצט, אהרן האט זיך יעצט defend עט? So קען זיין כי פרעה אהרן גייט ארויף אויף טאקע די, so איז דא די צוויי וועגן, אדער משה רבינו האט געהערט אהרן, האט אים נישט געענטפערט, אבער פון זיין פערספעקטיוו, פון זיין ווייאר, האט דא אהרן גע mess ט up. געזען נועם כיפורי ההיא, און ווער ס'האט דאס למעשה de facto גורם געווען, למעשה, איז געווען אהרן. So משה רבינו הערט אהרן defend ט זיך, okay, fine, אבער למעשה, איז again, די focus אין די פסוק איז לאו דווקא, איז נישט אהרן, ס'איז די עם. אבער ער באשולדיגט, אין משה רבינו'ס אויגן איז אהרן נאך דער וואס האט האט ארויסגעברענגט די worst. און ס'איז לשמצה בקמיהם. שמצה בקמיהם מיינט ס'איז א שאנדע פאר זייערע שונאים. קמיהם איז רבים קמים על רבים קמים עלי. רבים, יא, ס'איז שונאים. יא, איז לשמצה בקמיהם איז דאס א stain פאר די שונאים. די שונאים היינט, די שונאים אין טויזנט יאר. יעדער שונא פון כלל ישראל ווייסט אז די אייבערשטער בעצם, כלל ישראל האט מפר געווען זייער ברית מיט די אייבערשטער. די גוים דעמאלטס ווייסן עס, און און דאס איז א מורא'דיגע danger ווייל דאס גייט זאגן אז יעצט די אייבערשטער איז שוין נישט שוכן מיט כלל ישראל, ס'איז פול מיט בעלי עבירות, ס'איז פול מיט עובדי עבודה זרה, און ממילא זיי האבן שוין נישט די protection, דאס איז number one, און שמצה בקמיהם לדורות, יא אין די דורות עולם איז די גוים גייען אייביג אין די קאראן און אין די די Christians, און די קמיעים זענען ערליך געבליבן צו די פסוק. זיי האלטן אן די עגל איז זייער זייער essential part פון די fact אז כלל ישראל האט betrayed די אייבערשטער און מיט דעם האט די אייבערשטער מפר געווען זיין ברית מיט כלל ישראל, משה רבינו האט דאס געזען, דאס וואס משה רבינו קוקט אן. און וועגן דעם וואס איז זיין reaction? זיין reaction איז, זאלן די קמיעים וויסן אבער אז איך האב געמאכט א clean up. Meaning דער וואס האט זיי געזאגט אז מען האט געמאכט א עגל זאל וויסן אז מען האט געמאכט א clean up. און וועגן דעם, ויעמד משה, וירא משה את העם כי פרעה כי פרעה אהרן לשמצה בקמיהם, וועגן דעם, ויעמד משה בשער המחנה ויאמר מי לה' אלי. ויאספו אליו כל בני לוי, בני לוי האבן נישט חוטא געווען. פארוואס האבן בני לוי נישט חוטא געווען? איך האב געזען איינער איז שוין אלס, קען זיין ווייל זיי זענען כבודו פון פון משה, זיי זענען משפחה פון משה רבינו, פון אהרן, קען זיין זיי זענען סתם חשוב'ערע מענטשן, וועגן זיי זענען associated מיט משה רבינו, איז זענען זיי בכלל חשוב'ער און ערליכער, אבער יהיה מה שיהיה, בני לוי איז נישט געווען involved. חוץ פון אהרן. ויאמר להם, אהרן האט נישט געהאט קיין ברירה אבער. ווייל משה רבינו האט געזאגט מי בעל דברים יגש אליין. So זיי זענען בעצם, משה רבינו האט אים געלייגט אין די position. ויאמר להם, לאמיר ליינען די פסוקים און איך וועל צוריק קומען נאכאמאל. ויאמר להם כה אמר ה' אלהי ישראל. אזוי האט ה' אלהי ישראל געזאגט. וואס הייסט ה' אלהי ישראל? So השם אלהי ישראל איז, אלה אלהיך ישראל. ווער איז אלהיך ישראל? איז כה אמר השם אלהי ישראל. משה רבינו האט א שיינע פאר מאל געהערט די ווערטער אלה אלהיך ישראל. די אייבערשטער האט געזאגט, כה אמר השם אלהי ישראל. השם אלהי ישראל האט געזאגט, שימו איש חרבו על ירכו, גארטל זיך אן א שווערד, עברו ושובו גייטס אהין און צוריק, משער לשער במחנה. והרגו איש את אחיו, איש את רעהו ואיש את קרובו. און הרג'ט און שעכט anyone, יא? איש את רעהו, איש את קרובו, לכאורה וואס זענען associated מיט די עגל. לכאורה, איין מינוט. ויעשו בני לוי כדבר משה ויפול מן העם ביום ההוא כשלשה אלפי איש. ס'איז געפאלן 3000 מענטשן יענע טאג. פון 600,000 מענטשן 3000 מענטשן איז א minuscule percent. יעצט ווארט א מינוט. מיר ליינען ווייטער. ויאמר משה, מלאו ידכם היום, פילטס אן ענקער הענט היינט, לה', פילטס אן ענקער הענט פארן אייבערשטן, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. So, עס איז אביסל א שאלה וויאזוי מען לערנט די פסוק, צו די פסוק איז אין past tense אדער אין future tense. ס'קען זיין אז ס'איז פשוט א טייטש אין א שאלה אין דקדוק וויאזוי מען ליינט די ווארט מלאו ידכם. צו מלאו ידכם מיינט מלאו ידכם ענק האבן, אדער ס'מיינט ענק זאלן. יעצט אויב ס'מיינט ענק האבן, איז משה רבינו face די בני לוי נאכדעם וואס זיי קומען צוריק און זיי האבן גע'שחט'ן 3000 מענטשן, קען זיי זיך פילן צוקלאפט, guilty, whatever ס'איז, און נישט געשמאק, און משה רבינו זאגט ניין, מיט דעם האבן ענק געטון א ברכה, מלאו ידכם איז די לשון וואס שטייט ביי די עבודה, ימלא את ידו. איז ס'שטייט דארט ביי די חינוך פון די כהנים שטייט די לשון אז איז ימלא את ידו מיינט מיט דעם ווייסט מען ברכה וואס מיינט ברכה מיט דעם זענען געווארן נענטער צום אייבערשטן to the point אז eventually גייען די לוויים זיין נבחר און ויעשו כל בני לוי נישט נאר וואס זיי האבן נישט געדינט די עגל נאר אויך וואס זיי האבן געהארגעט שלושה אלפי איש. ס'איז דאך א סתירה אבער, ווייל וויאזוי קען זיין בנו ואחיו אויב ס'איז בני לוי? אה, פיין, זייער גוטע שאלה. יא. פיין, קיצור, קענסט אויך. ווייל ער זאגט קלאר ראה בנו. יא, און עס איז אויך א פסוק אין משה רבינו'ס ברכה פאר לוי אין זאת הברכה. תמך וברך את אשר חסדך, שנשיא ריבו, האומר לאחיו לא הכה, וזהו, יא. יעצט, פיין. איך וויל אבער, איין מינוט, איך וויל אביסל, איך וויל אביסל צוריקגיין. איך וויל אביסל צוריקגיין. okay, לאמיר דא focus ן. פיין, איז די ערשטע זאך וואס איך האב געזאגט, און איך וויל double ן down אויף דעם, אז שלושה אלפי איש זענען געווען די, זיי זענען די trouble makers, זיי זענען געווען די פראבלעם, זיי זענען געווען וואס רשי רופט די ערב רב. יא, זיי זענען געווען די פראבלעם. זיי זענען געווען די trouble makers, זיי זענען געווען די עובדי העגל, 3000 מענטשן זיי האט מען אויסגעראטן, זיי האט מען געהארגעט, אזוי ווי ביי עיר הנידחת, מען הרג'ט מיט א שווערד, נישטא קיין, נישטא קיין, נישטא קיין due process, איז גארנישט דא, הרג'ט, און אמת איז ענדליך צו עיר הנידחת, וואס שטייט דארט ונתן לך רחמים ורחמך, אז די אייבערשטער גיבט רחמנות אז ווען ווען איינער הרג'ט לשם השם ווערט ער נישט קיין אכזר, פון די אור החיים הקדוש יעדער קען אין פרשת שופטים, אז ווען אז אז בדרך כלל א מענטש טוט א פעולה פון אכזריות ווערט ער אן אכזר, אדם נפעל כפי פעולותיו, אבער ווען ער טוט עס לשם השם, ווען ער איז לוחם מלחמת השם, און ווען ער איז זיך נוקם, ואת החרב נוקם נקמה איז אזוי ווי ביי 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 פנחס, פנחס בן השיב את חמתי, ובן בריתי שלום. יא, אז פארקערט, ס'איז שלום, ס'איז נתן לך רחמים, ס'איז מילא ידכם, מ'זאל באקומען א ברכה וואס וואס און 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 פארקערט, די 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 לוויים ווערן מיט דעם וואס זיי האבן יעצט געהארגעט, ווערן זיי משרתים פארן אייבערשטן, זיי ווערן קרוב צום אייבערשטן, זיי ווערן דערהויבן, זיי ווערן הייליג, און דאס איז וואס משה רבינו encourage זיי, און again, אונז האבן געזאגט ס'קען גיין אין די future, ס'קען גיין אין די past, אויב ס'מיינט אין די future, איז אז אפילו ס'שטייט ויהרג שלושת אלפי איש, אבער בשעת וואס משה רבינו, בשעת וואס די עולם, ווי לאנג גיי איך שוין? ווי לאנג? נאכנישט א שעה. okay. איז בשעת וואס די עולם איז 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 הרג'עט די שלושה אלפי איש און משה רבינו שטייט אין די זייט און איז און און איז און איז warming them up פאר די זאך, ער זאגט ניין, all the way, גייטס, איש באחיו איש בקרובו, גייטס, ווייל דאס איז above אלעס אנדערש און פארקערט מלאו ידכם לה', פילטס אן again, ברענגטס א קרבן, די תרגום זאגט אז ברענגטס א קרבן פארן אייבערשטן מיט דעם, פשט איז אז יעדע מענטש פון די עובדי העגל וואס דו הרג'עטסט ברענגסט א קרבן צום אייבערשטן. בפרט אויב ס'איז אויף די חשבון פון איש באחיו און איש בקרובו. יעצט, די אנדערע מהלך פון פון לשמצה בקמיהם, גיי צוריק אביסל, so איך האב זיך מורא'דיג געמוטשעט מיט די ווערטער לשמצה בקמיהם. so אונז האבן געזאגט וירא משה את העם כי פרוע הוא, ער האט זיי exposed, פשט ער האט exposed זייער שוואכקייט, ער האט exposed זייער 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 אזוי ווי ראי ערוותו, יא, ס'איז כאילו זייער גאנצע נידריגקייט און שוואכקייט, כי פרוע אהרן, לשמצה בקמיהם. ס'איז נישט געשמאק פארוואס ער מוז עס מייחס זיין דא צו אהרן, פארוואס איז עס וויכטיג? פארוואס איז דאס וויכטיג דא? so, ווארט, יעצט, איינער הערט מיך אויס, יעצט, אויב, אויב ס'איז אין די negative, איז עס אינטערסאנט, again איך ווייס נישט פארוואס ס'איז necessary, אבער ס'קען זיין אז ס'וויל דיך זאגן אז משה רבינו האט געהערט אהרן, אבער ער האט עס נישט געזען, וואס ער האט געזען איז כי פרוע אהרן לשמצה בקמיהם, ער האט געזען די damage, די חטאה גדולה, די לשמצה בקמיהם, די stain וואס דא גייט זיין אויף כלל ישראל'ס resume forever. יעצט, די פראבלעם איז אז די ווארט שמצה לאו דווקא מיינט דאס. אין תנך שטייט די ווארט שמץ נאר אין איוב, איוב ווייסט קיינער נישט קיינמאל וואס איוב מיינט, יעצט און דארט שמץ מיינט ווייניג, so זאגט די רמבן אז כי פרוע אהרן לשמצה בקמיהם מיינט אז ער האט זיי אז זיי גייען זיין אייביג מעט. בעמים בקמיהם מיר זיי גייען אייביג פארלירן מלחמות און שטארבן און האבן פורעניות און פאלן פאר זייערע שונאים, זיי גייען אייביג זיין מעט קעגן זייערע שונאים וועגן די עגל וואס איז דא געשען. דאס איז די רמבן'ס פשט, כ'מיין אבן עזרא אויך. יעצט, די פראבלעם מיט אלע פשטים וואס איך האב וואס איך האב מיט דעם, איז ווייל דאס איז נישט עפעס מען קען זען. פשט אזוי. מען גייט follow ען משה רבינו'ס eyesight, okay? משה רבינו קומט אראפ פון די בארג, ער זעט די עגל, ער זעט די מחולות, ער זעט די קול, ער הערט די קול ענות, ער זעט די, ער זעט, ער זעט די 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 horrible situation וואס דא גייט פאר. יא? נאכדעם, so ער נעמט care פון יענץ. נאכדעם גייט ער צו אהרן, און ער רעדט מיט אהרן, און ער טאפט אויס פון אים וואס די מעשה דא איז. און נאכדעם קוקט ער אויף די פאלק. יא, דאס איז בעצם ווען ער קוקט אויף די פאלק. און ווען ער קוקט אויף די פאלק זעט ער לשמצה בקמיהם. יעצט אויב מען רעדט פון עפעס גייט געשען אין נאך טויזנט יאר, אז די קאראן און אז די Christians, אדער וואס גייט געשען אין נאך א וואך, נאך א חודש, און נאך א יאר, אז בלק און בלעם און יהיה מי שיהיה, איך ווייס נישט צו דאס איז עפעס מען זעט יעצט, איז א נביא קען אלעס זען, אבער ס'זעט אויס ווי ער זעט עס יעצט אויף די עולם, ער זעט יעצט כי פרוע הוא כי פרוע אהרן, וואס ס'איז נישט געשמאק צו זאגן אז ער זעט יענץ, וועגן דעם. האב איך געטראכט, so איך האב געהאט מורא'דיג היינט, so היינט, איך בין געזעצן אויף די פסוק פאר א לאנגע צייט, און איך האב אויפגעקומען מיט א פשט וואס איך האב געהאלטן נאך איך האב געזאגט די פשט אז ס'איז שטותים והבלים. איך האב אפילו, איך האב אראפגעשריבן אז ס'איז מורא'דיגע תוכן אז ס'איז שטותים. אבער איך האב זיך נישט געקענט איינהאלטן ס'איז געווען אזוי שיין. so די טייטש איז אזוי, לשמצה בקמיהם שמץ גייט מען דאך מיט די רמב"ן. שמץ מיינט ווייניג. אזוי ווי אין איוב, שמץ מני. שמץ מיינט ווייניג. שמצה בקמיהם. וואס מיינט קמיהם? so וויאזוי הייבט זיך אן די גאנצע מעשה פון די עגל? וואס וואס האט וואס האט כלל ישראל געזאגט? וואס האבן די עובדי העגל געזאגט פאר אהרן? מיש צוריק all the way. די ערשטע ווארט וואס זיי האבן געזאגט, ויאמרו אליו, קום. קום עשה לנו אלהים. יא? so קום זענען די אנדרייערס, די מענטשן, די קומיים פון כלל ישראל, דער וואס האט דער וואס האט דער וואס האט אנגעשטעלט די ווידערשפעניגונג, די קומיים אין כלל ישראל, די גרויסע trouble makers, זיי זיי זענען די קומיים, און זיי זענען נאר א שמצה, וויאזוי ווייס איך אז זיי זענען נאר א שמצה? זיי זענען נאר א שמצה ווייל אהרן יעצט, אהרן האט דאך געזאגט די גאנצע מעשה וואס איז יעצט געשען, so פירינג אויף די conversation וואס ער האט יעצט געהאט מיט אהרן, אז ס'דא בעצם אפאר intentions פארוואס פארוואס זאל זיין א עגל, און יעצט שטעלט זיך אויס פאר משה, וירא משה, משה רבינו האט יעצט געקוקט, און ער האט געזען, וירא את העם כי פרוע הוא, כי פרוע אהרן, איך קען נישט טייטשן די פסוק אינגאנצן, אבער די point איז אז יעצט מען קען גיין all the way רבי סעדיה גאון, און רבי סעדיה גאון נאכדעם האב איך אריינגעקוקט טייטשט אזוי די פסוק, so רבי סעדיה גאון אבער ער קומט פון א אנדערע angle, אבער למעשה פארוואס מען דארף איך דארף דאנקן די אייבערשטער איז ווייל רבי סעדיה גאון טייטשט ממש אזוי די פסוק, און וואס וועט זיין לאמיך זען צו איך קען דא זען, אבער על כל פנים וואס די טייטש לויט רבי סעדיה, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע שיעור וואס מען האט געגעבן. לויט רב סעדיה, פארוואס האט אהרן געמאכט די עגל? אהרן האט געמאכט די עגל ווייל ער האט געוואלט expose ן ווער די רשעים זענען געווען. דאס איז געווען זיין מטרה all along. וועגן דעם האט ער דווקא געמאכט די עגל, ארויסצוברענגען די קראנקייט אין די open און מען זאל עס קענען אפהאקן. חג לה' מחר מיינט, מען גייט שעכטן די עובדי הבעל. איז אויב אזוי זאגט רב סעדיה beautiful, אבער יא, אז נאכדעם וואס ער האט גערעדט מיט אהרן און אהרן האט אים מסביר געווען וואס איז געווען דא א כי ברע הוא, אז ס'איז דא דא א עלעמענט פון רע, די עם, די, ס'איז דא א געוויסע segment פון די עם וואס זיי זענען ברע, איז וירא משה את העם. וועלכע עם? די עם וואס איז כי ברע הוא, פארוואס האט ער זיי יעצט געזען כי פרוע הוא, ווייל יעצט זענען זיי exposed, כי פרוע אהרן, ווייל דורך דעם וואס אהרן האט געמאכט די עגל האט ער זיי exposed, לשמצה בקמיהם, ער האט געזען אז א קליינע חלק אין די עולם וואס זיי זענען די שלעכטע מענטשן, איז וועגן דעם ויעמדו משה בשער המחנה ויאמרו לה' אלי, און מ'האט געהארגעט שלשה אלפי איש, פון 600,000 מענטשן, 3,000 מענטשן, זיי זענען די שמצה, א שמץ פון קמיהם, זיי זענען, די קמיהם זענען א שמץ פון די גאנצע עם, די עם וואס זענען די קומיים זענען א שמץ כלפי די גאנצע עם. און אפילו מען גייט נישט זאגן ווי רבי סעדיה אז דאס איז געווען די motivation פון אהרן all along, עס וועט נישט טוישן די טייטש, ווייל מען קען זאגן פונקט אזוי אז משה רבינו האט יעצט געהאט א conversation מיט אהרן, און אהרן האט אים מסביר געווען אז ער איז געקומען פון איין פלאץ עס איז דא דא א עלעמענט אין די עם וואס איז ברע וואס איז א שלעכטן עלעמענט, און ממילא איז משה רבינו'ס reaction איז, okay די ערשטע זאך איז איך גיי זיך נישט פארלאזן יעצט אויף וישק את בני ישראל בדקן כסוטות, ווייל דא איז דא א עלעמענט וואס איז יעצט פארדארבן, און אים שלושה אלפי איש דאס גייט מען אויסראטן און און finish, געענדיגט מיט די גאנצע מעשה. די rest וועט מען זיך פארלאזן אויף די מי סוטה, אבער דאס איז וועט מען יעצט אויסרייסן. פיין. דאס איז די, מען גייט דא בלייבן. גיב מיך א second. מי סוטה איז נישט געווען די 3000, ס'איז געווען די. ניין, מ'האט פריער גערעדט אז ס'איז נישט געווען פון די 3000, ס'איז געווען פון די אנדערע וואס האבן געדינט. די וואס מ'האט נישט געהאט. פון די מגיפה. וואס? יעצט אזוי, okay, איך קען נישט אדורך ליינען אלע מיינע זאכן וואס איך האב געשריבן, איך האף כ'האב געזאגט איז עס דאס, על כל פנים, לאמיר לאמיר אביסעלע צוזאמברענגען ווי מ'האלט דא אין די מעשה, ווייל מ'דארף דאך מקדם זיין יעדע דאס. איז ווי מ'האלט דא איז, נעכטן האבן מיר געזען די ערשטע חלק, די ערשטע dialogue צווישן משה רבינו מיט די אייבערשטער, בעקבות די עגל אזוי ווי מ'האט געזען ווי די תורה פארציילט ווי די מעשה די עגל איז געשען, דא זעט מען ווי אזוי משה רבינו איז אראפגעקומען פאר clean up, און אראפגעקומען פאר איין זאך, ער איז געקומען צו נעמען קאנטראל פון די situation, קאנטראל פון די situation מיינט, ווער פטור פון די לוחות, חזקוני זאגט א הערליכע זאך, חזקוני זאגט די סיבה וואס משה רבינו האט אראפגענומען די לוחות, אונז האבן געפרעגט גלייך אין אנהייב פארוואס האט משה רבינו אראפגענומען די לוחות, אויב דו ווייסט דאך אז דו גייסט דארפן צעברעכן, יא, ער האט דאך נישט געלערנט ווי אונז, איז וואס איז דאס? זאגט חזקוני, נישט געוואלט די אייבערשטער זאל זאגן. מורא'דיגע זאך. פארוואס? זאגט ווייל ס'שטייט אין די לוחות, אנכי השם אלקיך אשר זיי מודיע לך מחר על פני. נישט ווייל די אייבערשטער זאל די גאנצע צייט קוקן אויף די לוחות, ס'טויג נישט. לאז מיך עס נעמען, איך גיי עס נעמען, לאז מיך care נעמען דערפון. דו נעם נישט care דערפון. סתם. ס'איז אזא beautiful דאס. Anyway, so, משה רבינו נעמט די לוחות, ער האט צובראכן די לוחות, וואס דאס איז א tremendous מעשה גבורה, און again שטייט אין חזל, די אייבערשטער האט אים געזאגט יישר כח ששיברת, אשר שיברת, יישר כח ששיברת, אז די אייבערשטער האט אים מכיר טובה געווען אז צובראכן אפילו עס איז א מכתב אלהים, אפילו עס איז אצבע אלהים, אפילו עס איז מעשה אלהים, ער האט געראטעוועט מיט דעם כלל ישראל, און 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 איין מינוט געב מיך א second. ניין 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 ס'איז נאכנישט גארנישט ביי יעצט איז פיין על כל פנים איז פיין איך שטייט אסאך זאכן כ'ווייס נאך נישט וואס מער דאס anyway so לאמיר אלעס צוריק ברענגן משה רבינו האט געפועלט ביי די אייבערשטער מבטל צו זיין די גזירה פון כליה געפועלט, געענדיגט, ער קומט אראפ, די עגל powder אין די וואסער אריין, לבדקן כסותות. יעצט, נאכדעם גייט ער רעדן מיט אהרן, און נאכדעם וואס ער רעדט מיט אהרן, וירא משה, האט ער געזען, האט ער יעצט געזען אין כלל ישראל עפעס ער האט פריער נישט געזען. ס'איז נישט פשט אז גאנץ כלל ישראל האט געדינט די עגל. אפשר פארדעם האט ער געהאלטן אז גאנץ כלל ישראל האט געדינט די עגל און יעדער איינער איז guilty. און יעצט, און וועגן דעם דארף מען יעדעם געבן לבדקן כסותות, וועגן ווער קען וויסן וואס. און יעצט אז ער האט גערעדט מיט אהרן, איז דעמאלטס וירא משה האט ער געזען עפעס ער האט פריער נישט געזען, ער איז געווען כי פרוע העם כי פרוע אהרן און דאס, ער האט identified די עם, די עם וואס אהרן relate צו ווען אהרן זאגט ברהי אתה ידעת, עפעס איז משה רבינו, און קען זיין נאך אהרן זאגט עס פאר משה, משה זעט עס שוין די אתה ידעת, את העם כי ברהי, ער identified די רע, שלוש אלפי איש, און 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 ער ענדיגט זיין טאג מיט דעם אז די בני לוי וואס זיי זענען די מי לה' אלי, יא משה, ס'איז א beautiful נקודה דא, ווייל לאמיר נישט פארגעסן אז א גרויסע חלק פון די פראבלעם איז געווען אז וועמענס מענטשן זעמער דא? פאר וועם ארבעט משה רבינו? ארבעט משה רבינו פאר זיך אדער ארבעט משה רבינו פאר די אייבערשטער? דאס איז געווען די טעות פון די עובדי העגל. און די וועג וויאזוי משה רבינו declare ט war אויף די עובדי העגל איז, מי לה' אלי, איך בין אן agent, איך בין א representative, איך בין, איך בין, איך ארבעט פאר די boss. מי לה' אלי, אויב דו ביסט דא צו fight ן פארן אייבערשטן, איז קום דא און דאס. און ושלום.